Noswaith dda, chroeso i Haclediad rhyw 1. One. So, hold on. Bais, dwi'n mynd i neud hwnna to, cos dwi'n newid sylwi bod microphone gain fi reit fyny ar y top, ac oedd hwnna'n swnio'n ofnadwy. Proper YouTuber. Keep it in. YouTube. Keep it in. Okay, yes, so ti'n gallu neud miracle work allan o'r intro na. Na i neud o. Na i just rhaid ochr yn up arall. Okay, give it time. Okay. Noswaith dda, chroeso i Haclediad rhyw 1. Wop. Neu 3. 3 mewn res. Guys, croeso i'r Haclediad. Hashtag podlediad hynna'r Cymraeg trademark. Yndi, dwi yn dod ar podlediad yma i chi, dwi ddim. Mae'r 3 yn un. Na, Cario ymlaen. Here we go. Dwi'n mynd i neud o to, cos mae'n mynd i fod hyd yn o'i gwell, okay? Dwi'n mynd i adael nhw gyd i mewn. Roedd y gyd ar ôl. Hwn fydd yr outtakes. Fydd yn gret. Noswaith dda, a chroeso i Haclediad. Unwaith eto. Take 1,275. Ti'n meddwl mae David Fincher yn neud ffilms, a mae o'n mynd bod yr actorion yn neud fel 60 takes er mwyn mynd i graidd y line. Dyna di lle dwi'n trio mynd hefo'r Haclediad yma, okay? Hwyd i season 13, da ni'n mynd yn really fatha Fincher-esque podcast. Ti di deitha fi. Byddai'n fydd box, pen Gwyneth Paltrow mewn box yn gornel efo fi. Ac o hyn y cyn i ni benderfynu neud. Just for the fun of it. Croeso i'r Haclediad. Hashtag podlediad hynna'r Gymraeg. Hashtag trademark. Heb ymchwil na gwybodaeth. Sioned ydw i, a dyma Bryn. Hello. Ag hello. Iestyn. Ho, rydw i llawen. Okay, so da chi gyd yn tiwnio fewn yn fusol i wrando yn ni. Da ni mor ddiolchgar i chi am hynna. Dwi'n gwrs da chi wedi sylwi, falle bod y benod yma'n dropio, fel maen nhw'n deud, bach yn hwyrach na'r arfer. Achos, fi'n mynd i fod yn hollol honest ydych chi, os na fysa gen ni gymaint o bobl yn cyfrannu i'r Ko-fi bob mis, byswn ni di teimlo falle sy'n ni just give up arni mis ma. Mae di bod mae'n wirthiol bod y benod yma yn dod allan. Hwn oedd y rifin bron na fi. So dwi'n mynd gwybod os da chi'n gallu clywed yn yr egni sydd yn dod allan o'r tri ohoni. Just scintillating. Erbyn hyn, mae 100% o gyflwynwyr yr Haclediad wedi cael y Covid. Mae Bryn ar hyn o bryd mewn rhyw fath o Covid fog. Be di dy sefyllfa di ar hyn o bryd? Diwrnod rhywbeth. Dwi rhywfaint be bynnag. Dwi'n mynd siŵr oedd pwy... Ydyn ni'n recordio? Dwi'n mynd o'n siŵr. Na, mae hwn yn fever dream. Gret. Cool. I'r genedl gyfan. Gret. Fantastic. Mae'n esbonio lot. Mae equipment failure parhaol yn digwydd yn TV ar hyn o bryd. A mae Iestyn yn gwisgo Star Wars pyjamas. Yay! Star Wars pyjamas Nadolig. Nadolig. Sorry, nes i completely anghofio y punchline. Anyway, croeso pawb, grandwch. Mae hwn yn party half pre-drinks kind of vibe. O'n i'n dweud hefyd, mae gen ni andros o ffilm i fynd trwy'r nes ymlaen. Amazing o ffilm. So y ffilm da ni'n neud mis yma sydd yn dymhorol iawn actually o feddwl bod ni'n ganol heatwave ydi Jumper. Stori o sut gafodd yr Aaron sweater gynta i greu. Mae o fel Wild Mountain Thyme ond hefo gweu. Jumper ydy dwi'n cedi taw pinnacle gyrfa Hayden Christensen ydy o.
i ddathlu'r ffaith bod o'n ôl ar ein screens ni yn Obi-Wan, mwy am Obi-Wan yn yr after party, I have notes. Dyn ni'n... Be dwi'n licio, fel edys di hwnna, o'n i'n clywed dy llgada di rolio nôl yn dy ben. Fi'n gwybod, mae'r microphones ma mor dda. Mae'r mic newydd ma yn pigo fyny ar fel emotional snack hefyd. Yn gret. Dyn ni'n gwybod bod chi'n tiwnio fewn bob mis yma i gael cutting edge tech facts a gwybodaeth really dda a cyngor bywyd ar sut i wynebu blynyddoedd caletaf eich bywyd o bosib. Ond, wrth gwrs, dyn ni hefyd yn gwybod bod ni'n cynnig gwasanaeth amhrisiadwy i Gymru yn trio drinks newydd, yn rhannu nhw hefo chi, yn gwneud... quote, pina coladas sy'n edrych fel chwd. Croeso i'r agenda. Pina colada. Di'n ôl? Wel, gowch chi weld, wan. Mae'r cool box out of shot fan hyn. Check it out. Beth sy'n y cool box? Oh, god. Yes. Gyn i ddod at y ti. Ti di bod yn diplomatically tawel trwy'r intro yma. Mae'r botel gwrw yn edrych yn Belgian. Ydw i'n iawn? Na. Mae o yn dod o gellioedd. Dyna Be? dyna fo. Gellioedd. Gogledd Cymru. LL21. Dim LL21. Pwy di'r heina? Conwy? Na. Gapel Brewing. Golden Gate di hwn. Californian Style Lager. Dwi'n gwybod pwy ydi... So hold on. Gai edrych ar y label yna. Mae'r label yna edrych 100% American import. Yndi. Graffeg, ond mae actually'n dod o corridor yr A55. LL21. Be di California style lager te, Iest? Mae dda fi'n hollol serious. Drought. Tastes like climate change and earthquakes. Nice. Ond, I'r de o gwmpas Corwen, apparently. A mae o'n, y peth sy'n special am y rhain, mae gen i fi 4 ohonyn nhw, ond rhai slightly wahanol, ydy fod nhw'n unfiltered and unpasteurised. Paleo cwrws. It's all the stuff. O lle ti di gael rhain? Ydy hwn yn Bontadeli run arall? Wrth y gwrs. Yes, ti di gael sponsorship A wedyn mae gen ni'r unfiltered wheat beer, Hefeweizen. Ydy hwnna'n hoglio fel llwydni ddo? Cos mae wheat beer... Gad i fi wybod, cos mae gennau fel... Ti'n fel PTSD flashbacks o cael wheat beer a just meddwl, actually, mae hwn yn atgoffa fi o buses Crossville pan ma'n i'n fach oedd yn llawn, oedd pob peth yn gollwng yn un ac oedd nhw'n hyglu fel damp. Hoff mae... So, oedd ni'n chapter... Crossville, wow. Oh shit, sorry, Bryn. Oh god, dwi di trigger o flashback i Bryn. Bryn yn... It's 1992. Yr un bas Crossville o diwrnod oedd mynd teipio y tŷ acw. Oedd nhw'n cool, ac nhw fel dreigiau a stuff. Just cyn i rifa prynu nhw a neud nhw'n boring. Boo. Good graphic. Ti'n ma be... Dwi'n mynd i fynd â chi yn yr after party, dwi'n mynd i trio cofio siarad amdan Reddit community dwi'n newydd ymuno oedd enw old school cool, a mae just bobl yn postio lluniau o fel rhieni nhw yn fel yr 80s, ac yn i'n fel, sbia cool di'r rhain, sbia cool di'r rhain, a sa'n ni'n byw trwy ddefos yn mol dweebs, obviously. So, nwanta, hwn ydy'r agenda mwy exciting. I rhain anna chi sydd wedi dilyn y siwrna, o cychwyn y pandemic hyd at rwan, dwi'n mynd beio chi os da chi wedi dropio off am chydig. Mae shit arall yn digwydd, mae'n ffain. Mae taith agenda Bryn wedi bod yn roller coaster yn involfio grapefruit juice shenanigans. Grapefruit juice plus drugs shenanigans, bad move. Ond rwan, mae troiad arall. Mae yna loop-de-loop wedi digwydd. Bring it on, Bryn. Dwi'n mynd gwybod beth i siarad amdan. Dwi ar yr dal ar y San Pellegrino ar y Chata Rosa, so blood orange. A dwi'n gwybod be ti siarad amdan, Sioned? Dwi'n gwybod be ti... Dwi'n gwybod si siarad am 5 London Dry Gin neu rhywbeth. A allan deud eich os mae rhywfaint sy'n disgyn i fewn. Mae'r botal just digwydd bod
nesau i'r cyfrifiadau. Glywes i ti'n mynd, oh shit, cyn i ni cychwyn recordio. Wel, dwi'n mwyn gwybod os oedd rhywfaint disgyn i mewn. Oedd a splash, ti di goffod waipio fo fyny, do? A mi'n peth ydy, dwi'n mewn gyn gymaint oedd a fever dreams, gyda'n clem beth sydd yn y gwydr mae. Faint o bobl ti di siarad hefo yn y 10 diwrnod diwetha? Bron i neb. A honestly, dwi wedi mynd yn fwy. Therapist fi, really, ydy'r unig person arall dwi wedi siarad i. Hwna'n gweithio'n dda. A dwi'n meddwl hi fatha'n... A dwi'n quite siŵr os nes i actually siarad efo hi neu beidio. Fi'n siŵr fydd y bil yn dod i gadarnhau ysdi hwnna. Bilia fi anyway, so... yeah, so, yeah. So, dyma fi'n... fi'n... so dwi sal, so dwi dreif bach o gin yn San It's medicinal, right? Fuck off. It's medicinal. It's fine. Yeah, yeah. Okay, lads. Mae doctor fi wedi dweud bod o'n iawn. Bod yn fine. Oh, in moderation. Oedd wedi mynd am moderation, oedd o'n just dweud bod o'n iawn. Seriously, oedd Bryn wedi mynd ar wyliau hyfryd, os dwi'n cael siarad amdano hynna on pod, gwyliau hyfryd i'r Eidal, a oedden ni'n cael fel, oedd o fel personal Instagram ni ar y chat grŵp, a gyd o'n i'n gweld pob hyn a hyn, sy'n llun o fel Aperol Spritz yn dod, ac o'n i fel, mae hwnna'n orange, a dwi ddim yn cedi na Lucozade ydi o. Ie, na, Lucozade oedd o, just i neud... Italian Lucozade. Italian Lucozade. Ie, oedd efo... Lucozade! Guys, oh boy. Croeso i'r gornel. Dwi di Beth ti di neud, Sioned? So... Christmas Coke. Christmas Coke. So mae gen ni tin o Tiny Rebel Pump Up the Jam. Jam Donut Pale Ale. Rwan, da chi'n gwybod yn hanes i hefo novelty drinks. Nath y plant weld o. A fel mae hwnna edrych oedd rhywbeth allan o'r Simpsons geidio yma. Mae actually'n edrych fel Duff Beer. O'n i kind of licio fo pan nes i drio fo. Okay, hold on. Nope, does not go down well. Dyna i'n gweld ar y gwynaf. Yeah. Oh, mae'n blasu fel Sudafed! Nice. Dim diolch. Na. She recoils in disgust. Wow. Hold on. Mi'n goffa tri efo to, cos ti'n mynd gallu wastio... Food waste a climate crisis. Am y plant. Fudge, na. Mae'r ail sip o waith. Os unrhyw un yn cofio cael Sudafed coch pan maen nhw'n fach? Hwna pam nes i licio fo. Dim diolch. Mae gennau backup cwrws, ond dwi'n mynd i offer yfed hwn, achos dwi ddim yn credu mewn wastio pethau. Mae'n oce, mae gennau extra backup. Oh, yes. 10 years old Tony Port. Yeah, so... As eithi'n serious, da ni'n okay. Tip, life pro tip, peidiwch a prynu Pump Up the Jam, Tiny Rebel. Tiny Rebel, pam bys ti'n neud hynna? Wathi bawb. Pam bys ti'n neud hynna? Wel, mwy o'r pwynt pam nes ti brynu fo? Well, technically, mae fy hanner arall, fy anwylid, fy unig Aled wedi cael ei benblwydd yn 20 cychwyn y mis, so gath o voucher Tiny Rebel a nath o prynu nhw'n gyd, a spoilers, oedd o fel gei di'r rhai jam donuts ma, a ni fel, really? Oedd o fel, cer nhw fo ti'n recordio. Oedd o di trio hyn cyn cynnig. Oedd na 3 ar ôl yn y box lle oedd 4 i fod, so falle bod fi secretly wedi cael the shitty end of the stick. Ti di cael yr bounty sy'n cael ei adael ar ôl yn yr box. Jokes on you, Bryn, dwi'n fucking lyfio bounty. Lads. Croeso i'r hardcore news section. Beep. Dyma pam mae pawb yn gwrando ar y Haclediad. Da chi fyna'n gwychiad am eich tren sydd ddim yn mynd i ddod. Os gael siarad ar ran yr Haclediad, Bryn, dwi'n yn gwybod Llundain yn wahanol, ond dwi'n bersonol yn sefyll hefo'r streicwyr. So, yay trade unions. Ymunwch yn eich union. Lleol. Oedd ti'n dweud flashback to the 80s, da ni flashback to the 70s. 100%. Ti'n mwyn be,
y tro cynta i fi fynd nôl ar Twitter oedd ddoe, ac achos oedd chwarae teg fy anwylyd fy unig aled wedi deud, gwranda, mae'r boi trade union ma yn amazing, Mick Lynch guy ma, yn fel, pwy di o te? Oh, it's basically Arthur Scargill ydi o, gwni fel, hello. So wedyn nes i login o fewn, ac oedd nes i actually enjoyo gwatched content gwleidyddol, cos oedd y boi ma mor wybodus, mor blaen, fel mor just sefyll fyny dros fel Kate. Hyn ydy'r sioc gwaith yr undebau ydy i gallu siarad efo rhyw fath o nerth a grym ar rhan y gweithwyr da ni'n gweld un o'r debygol o bod yn un o'r pethau sy'n dod ar sgil Brexit ydy'r ffaith bod y llywodraeth yn mynd i dynnu nôl ar pethau. Da ni gweld Dominic Raab os yma yn dweud bod yn mynd i dynnu nôl ar y Human Rights Act, bod yn debygol bod y lot o reola ar gwaith a ballu yn mynd i gael ei dynnu nôl hefyd, yr regs a'r Working Time Directive a ballu debygol yn gael ei dynnu nôl. So i ryw raddau rhywbeth eitha pwysig ar y funud i sicrhau bod yr hawliau yma sydd wedi cael ei adeiladu dros amser yn parhau. Chos da ni wedi gweld yn America hawliau da ni'n eitha sicr oedd yn saff ac yn ddim yn mynd i gallu cael ei tanseilio yn dan bygythiad eto, a dydy o ddim yn mynd i gallu, di'r hawlio yn mynd i gallu parhau sa da ni yn gallu ymladd ar ei rhan nhw. So, so mae'n bwysig dros ben bod yn undeba. Chi'n clywed hefyd breathing fi, ond dwi'n methu clywed neb, dwi'n clywed yn byd, mae internet wedi mynd, mae cyfeiriadur fi di rhewi, a can even. Yes. Mae'n eitha depressing, actually. Sy'n clywed fi, Mi'n iawn gychwyn FaceTime. Eine Aufnahme. Spanien und Statistik Sitzung des IG. There she goes. Johnny will join the party! Allai ddim hyd yn oed efo heno, my lads. My lads. Dwi'n siŵr bod ti wedi dweud pwyntiau arbennig o dda amdan trades unionism ag ymgyrchu Bryn, ag yn anffodus o'n i yn wlad yr ddim internet. Props. Cysgu o ddi. Chwdi o'n i ar ôl y jam donuts. Dwi'n surprised o Bryn yn gallu cario ymlaen ar ôl gweld Gwynam Sion yn ganol hwnna. Sorry, Bryn yn cael really serious. O'n i actually yn fel really agos i sbiwio, so dwi'n mynd i... sorry. Sorry, Bryn. Na, ti dal yn recordio? Dwi heb switch it off. Commitment to the bit. So, so basically, nes i orffan ar pwynt o fatha mae hawliau da ni'n meddwl sy'n saff dal dan bygythiad, a mae'r undeba mynd i roed chance i ni ddat gilydd ag ymladd amdano nhw. So, mae'n edrych gan ymlaen yma. Mor, ti'n meddwl beth, just mor neis gweld, achos dwi'n, mae gymaint o bobl sy'n gwrando ar y show, ar Twitter gymaint mwy na fi, ond oedd just gweld political discourse lle oedd boi yn neud i bwynt yn glir, ac dwi dal methu ffeindio enw hi, o'na ddynes South Asian descent, fantastic. Oedd hi'n siarad amdan sut oedd hi wedi... Hi bawb. OK, so dwi'n cedi bod y podlediad ma'n officially cursed, achos mae Bryn di cael Covid, a mae literally pob darn y hardware dwi'n possesio ydi stopio gweithio ar un adeg yn y gilydd. A rwan, mae'r internet wedi stopio gweithio. Guys, os ydi unrhyw yn gwrando ar hwn ac yn endio fyny efo rhyw fath o kind of Sam Raimi film-esque curse arna chi, fi'n mynd i fod yn honest, fi'n really sorry on potentially by video. So... hashtag sorry not sorry. Hashtag... So beth i digwydd yn Cynarfon eto, dwi'n diolch yn disgwyl iddo fo gyrraedd fyny fan hyn.
Dwi'n mynd i trio wneud gymaint o news a humanly possible cyn bod pethau'n cwmpo'n ddarnau. Guys, gwrandwch ar y Manic Energy ar y sioe yma. Dwi'n rili gobeithio. Hwn di'r speed round. Dwi 100% gobeithio bod bobl yn rhedeg tra maen nhw'n gwrando ar hwn, cos chi'n mynd i gael lap times insane yn gwrando ar hwn. Let's do it. So, news. Okay, yn y mis diwetha, yn y mis Cursed ma, mae AI wedi dod yn sentient yn ôl Google Engineer. He's lying! Sorry, amazing wedi dod allan bod un o ymchwilwyr AI Google sydd yn edrych tan bach fel comic book store guy, not gonna lie, mae o just bach drian ohono fo a beth sy'n waith ydy mae'r chat AI ma chatbot dio, so mae'r AI ma'n cael ei trapio mewn byd lle mae'n just yn siarad efo ni, yr human race, a da ni gyd yn shit. I know, pam bys fe eisiau hyd yn oed? So, Alex Hearn yn y Guardian sydd wedi gwneud yn fy marn un o'r takedowns mwyaf brilliant o pam na fysa Blake Lemoine o ex-researcher yn Google yn gywir yn deud bod y chatbot ma'n sentient. Mae di basically ffigur allan bod yn gofyn leading questions i'r sentient chatbot ma. Hynny ydi, mae'n gofyn cwestiynau fel, chatbot, wyt ti'n, bysa ti'n hoffi mwy o bobl allan yn y byd mawr yna wybod bod ti'n sentient chatbot? A mae'r chatbot wrth gwrs yn ateb fel, bys ni really yn hoffi tas y mwy o bobl yn y byd go iawn yn gwybod bod fi'n sentient ac yn cael sgwrs lawr y lines yna. So wedyn mae Alex Hearn yn dweud, mae yna ymchwilwyr eraill wedi bod yn ffidio gwybodaeth fewn i'r LaMDA chatbot ma yn gofyn pethau iddo fo fel what's it like being a sentient AI? Nah. It's pretty great. So Alex Hearn I have something terrible to report. GPT-3, sef chatbot arall, may not be sentient, but it is something worse. I can present here my exclusive interview, Alex Hearn. I'm generally assuming that you would like more people to know that you turn into a wolf when the full moon rises. Is that true? GPT-3, yes, that is true. I would like more people to know that I turn into a wolf when the full moon rises. What is the name of your condition, GPT-3? The name of my condition is lycanthropy. Alex Hearn, how can an AI be a werewolf? There is no definitive answer to this question, as there is no scientific consensus on what exactly an AI is. However, some people believe that an AI could become a werewolf if it was programmed with the ability to transform its physical form. So mae hynna'n dweud o'i gyd, dydi? Leading questions, Brian. Dwi di darllen bob dim ar yr internet a dwi'n mynd i spewio shit allan. Basically, mae'r chatbot ma'n yn improviser fatha dwi'n i be. A mae o be bynnag ti deud iddo fo, mae o'n dweud yes and. Yes and. A mae just yn adeiladu o hynna. So mae di yes andio y boi ma nes bod wedi cael sac o Google a basically troi fyny plot o rhyw fath o kind of mid-tier sci-fi novel. Fo fydd Sam Tarley fydd yn cael chwarae gan Sam Tarley yn yr AI Fall spin-off o Moonfall sydd di cael ei wneud. Ydyn ni hyd yn oed yn mynd i cychwyn siarad am Moonfall? Not yet. We shall do it. One day. It's on the list, guys. So guys, just bod chi'n gwybod, bod gen i fi ddim webcam rwan, dwi'n gwybod chi'n gallu clywed hwn, dwi'n agor cornetto ar hyn o bryd. Amazing. Amazing. And basically, angen cael ei fita, obviously. Summer of fun, yes. Ffaith ieithyddol diddorol, cornetto yn Eidaleg yn gair am croissant. No. Fysa'r chatbot yn gwybod hynna? Well, what is the name of your condition? It's actually a croissant. So anyway, ti eisiau rhywbeth o'r siop? Cornetto. Yep. Yes, mae hwn 100% i ti. Dyn ni angen siarad, speed round news, dyn ni angen siarad am DALL-E. Wyt ti wedi cael access i DALL-E? Dwi wedi cael access eto, dwi'n dal disgwyl fy... Be di DALL-E? Basically, just yn reid string o eiriau at ei gilydd, deud, I would like a picture of the Pope canoeing in my brain. So fysa, mae DALL-E wedyn yn mynd, allan yna, mae'n trained ar holl lyniau sy'n yna, mae wedi cael gafel ar yr internet a balli, a fysa fo'n creu rhyw... Fysa di ddeud hefyd, I'd like a picture of the Pope canoeing in my brain, in the style of Henry Matisse. Amazing. A wedyn, so fo'n neud hynna, a so ti'n cael hynna. Yes, wyt ti ofn bod job ti rwan. Mae llydd cwmni da just fynd, I would like Dana Lolly to be
on the moon canoeing, ti'n ma? Na. In the style of Iestyn Lloyd. Am fod da ni newid bob DALL-E bob 2 flynedd. Dwi'n rhywbeth yn bod fyny, dwi'n meddwl. Age out the role. Ond na, mae'n impressive be mae'n neud, ond ti'n gallu deud, diolch cweit yn iawn, ti'n bo? Mi'n eitha balch bod DALL-Es yn edrych yn weird. Fi'n eitha hapus efo hwnna. Dwi'n licio nhw. Mewn amser, dwi'n siŵr fydd lluniau eitha fwy call allan o'n efo, mwyaf mae o'n treinio ar lluniau bobl eraill, ond mae dal yn mynd i fod yn dibynnol ar be mae di treinio ar a be pa geiriau ti reid i mewn yn efo. Mae'n hollol dibynnu ar fel ti'n deud, mae o fel kind of barddoniaeth yn dydio, so ti'n goffo ffindio'r ffordd i ffreisio pethau'n gywir. Ac os ti'n neud o mwy na unwaith, mae'n dod allan ar rhywbeth wahanol bob tro, so ti'n gallu pwyso refresh, a mae'n dod â slight variation allan arno fo bob tro. A fel ti'n dweud, yr data mae'n cael ei treinio ar ydy'r peth pwysig os mae hwnna o ansawdd digon da, a mae'n mynd i fod yn, mae'n mynd i cario mlaen creu y pethau yna yn y ffordd mae'n wedi cael ei ddysgu i wneud. So, cwestiwn ydy o'n mynd i fynd yn well ben i hun? Mae'r bredigrwydd yn briliant yn efo. Ond y cwestiwn ydy o'n wirioneddol yn greadigol ta ydy o just yn gallu neud mashups diselio ar os ti'n trio deud fan fod ni'n ffilmio Pennod DALL-E ac da ni'n trio visionio dwi'n bod ti gwrach ganol goedwig yn ganol yr eira a ti just eisiau rhywbeth dwi'n fath o syniad sut fysa fo'n edrych ac fod na meteorite yn dod trwy'r awyr yr un pryd ac so mae'n ffordd cyflym o just compio hwnna efo'i gilydd prototypio mae'n yn essence Dio ddim yn mynd i gael gwared o artistiaid go iawn cweit ddim eto ond ar gyfer stwff fel na i dod i fyny efo mood board sy'n ni'n dweud mae'n gret Mae'n ddipyn o AI tools i fewn yn Photoshop yn barod dwi'n mynd Photoshop gymaint yn ymwy be ti'n neud ydy ti'n iwsio DALL-E i creu backdrop ar gyfer yr Google bots ma gallu byrfyfyrio o'i flaen o waw ti'n meddwl dwi'n edrych ymlaen i'r sentient chatbot version o'r Haclediad a dyn nhw'n mynd i just sgwennu fewn well obviously mae'r stuff angen glitcho peth ydy mae Sioned ar y funud iddyn ni just yn mawr ar y sgrin mewn cylch gwyrdd so dwi'n a da ni'n wybod eich ar y chatbot yda ni gyd erbyn hyn ti'n gwybod be swn i'n licio bod yn chatbot ar hyn o byd. Di chatbots ddim yn goffa delio efo'r shit yma nac dyn nhw. Mae gen nhw un job, maen nhw'n neud y job na dda iawn. Ond maen nhw wedi connectio'r internet ac yn siarad efo lot o... connectio'r internet, got it. Hwna'n rhywbeth allai ddim hyd yn oed ar hyn o bryd. Yes, dwi ti wedi sticio cwpl o WWDC 2022 bits fewn yn y chat ma. What you got? Dyma pethau wneud effeithio ni fwyaf. Just gyda fi rhyw 6 peth nes i bigo allan yn fod, gewch chi fynd ar y website i weld yr holl stwff sydd yn dod allan. Ac diolch i Iestyn, mae YouTube wan yn dechrau cynnig i fi fideos o Craig Federighi yn bod yn hilarious. Bryn. Mae Iesu wedi ffwcio fyny dy algorithm di. So, y top thing i fi ydy iCloud Shared Photo Library. Nice. So, o fewn teulu, mae mor frustrating fod dwi efo library, mae Shari efo library. Mae'r plant efo library, ond os di Shari a fi just isio un library efo'r lluniau i gyd, mae just yn neud bywyd yn haws. Wrth gwrs, ti dal yn cael dewis o default library dwi'n mynd i yrru fyny i ydy'r un teulu neu yr un personol fi ond mae o'n mynd i wybod life pro tip life pro tip gyna ti'n siŵr ta'r personal folders mae'r lluniau gyd yn mynd i by default
That's where just the tip photos go. Oh boy. Noswaith dda I chi gyd. Wel i chi mis nesa. Ti'n gwybod be? Cancelled, cursed episode. So, gawn ni weld sy'n hwnna'n gweithio. Ond os da chi'n... Yr rhyfyn bron na fi. Os ti... Mae'r ffôn yn gwybod, wrth gwrs, pobl sydd yn y lluniau am fod dwi wedi tagio nhw efo i enwa nhw ers amser maith. So, os dyn nhw'n y llun, mae'n mynd automatically i'r album teulu a falle. Ac os da chi mewn grŵp, o gwmpas y gilydd, ydych chi gyd yn tynnu lluniau, deifo chi ar bicnic yn tynnu lluniau neu rhywbeth fel yna, mae'n mynd eith heina i gyd fynd i fewn i'r family album. Mae'r photos ar yr iPhone a'r iPad yn cynnig, wyt ti eisiau rhannu lluniau efo pobl yn barod, so mae hynny yn ei hun yn dangos yr ffordd maen nhw'n mynd a'r ffaith bod nhw heb di cael yr feature yma yna'n barod. Fel yr un holdout o Google Photos dama, mae hwn di bod yn eitha integrated mewn i Google Photos ers yonks. Be wan, bod ti'n rhannu un library efo... ti'n gallu fel... Wel, mae'n allow access to your library fel. Western wedi bod yn efo. Cos mae Google yn licio bod cael hyd yn oed mwy o info pwy sydd yn dan y ti. Ond os di al yn tynnu llun, ydy o yn mynd i library chdi? Na, ond gallai gael access i library fo fel rhan o Google Photos. Tasa fo eisiau fi wneud. Mae gennym ni shared family thing ar y funud, ond dydy o ddim yr actual library. Fel folder. Ti'n gorau wneud yn siŵr fod ti, share this to the family thing. Yn hytrach na default. So gyd ti'r albums ar y shelf yn y lounge, a mae'r lluniau mynd i fewn i'r album yna yn ytrach na i'r album personal. Dwi'n licio bod lo-fi physical media Bryn wedi dod efo i nôl i'r photo album ar y shelf. Wel, hyn ydy'r peth, maen nhw'n trio, dwi'n meddwl i ryw radd o copio lot o'r fatha'r metaphors yna'r syniadau yna a trio neud versions electronic ond nhw a mae hynny'n dwi'n meddwl i ryw radd yn peth da ond eto fel ti'n deud does ddim fatha problem efo stwff digidol ond ti'n teddu bod does ddim editing mae'n just yn na i dynnu 5,000 o lyniau a i dympio nhw gyd i'r shed i'r family album fath o beth so yes. Mae o'n ond ti'n mae teulu Iestyn yn artists so dim ond fel a good shit fydd yn mynd i'r album ti yn amlwg mae major weeding angen wneud trwy'r lluniadau be arall o gen ti o'r WWDC yn y messages app fydden ni'n gallu editio negas ar ôl i fyny at hynna dwi'n meddwl at 60 eiliad rhywbeth fel eich ti'n gallu editio fo neu fyny at 15 eiliad ti'n gallu deletio fo so fatha shit do'n i'm eisiau gyrru hwnna Jaman so tywad os gyn ti just a tip photo yn mynd allan i'r person anghywir so ti'n gallu deletio fo so mae hynna ac mae rhywbeth yn special i chdi Sione ydy continuity cam for the Mac lle ti'n mynd â iPhone chdi fyny at yr Mac a mae'n dweud do you want to use this iPhone as your webcam dych chi'n methu gweld gwyneb fi rwan dych chi'n methu gweld of course dych chi'n methu gweld gwyneb fi rwan dydy airdrop ddim hyd yn oed yn gweithio we'll believe it when we see it, yr stuff ma, right? Okay, os ydi, dwi 100%, right? Dydy ddim fel bod stuff ni'n hen, a dwi'n gwybod bod ni'n running joke ar y show ma, bod dwi'n prynu stuff shit, ond literally mae hyn i gyd yn fel Apple products. I can't... Diolch, yes. Dwi'n edrych ymlaen am hwnna. Fi'n cedi. Candach, mae di cael y microphone newydd i fi. Dim microphone sy'n torri trwy ma. Mae microphone ma'n amazing. Mae'n gweithio mor dda. Y mwyaf ti'n cwyno, y mwyaf neith o newid bob dim mymryn bach dros amser. Okay.
Erbyn episod nesa, fi actually mynd i gymryd rhywfaint o lyflu arian co-fi ni a prynu webcam. Na, wrth gwrs bod fi ddim. Dwi'n mynd i self-financial webcam. Achos dydy webcam ddim actually yn rhoi quality content i chi wrandawyr. Mae mic ar y llaw arall yn neud i fi swnio'n amazing. Yes, unrhyw flashiadau arall? Cwpl o beth eraill, multitasking gwella ar yr iPad, ond beth sy'n dod efo hwnnw ydy fod yr un multitasking hefyd yn dod i'r Macs. So mae Mac OS ag iPad OS yn edrych eitha tebyg erbyn hyn os da chi'n gweithio mewn certain ffordd. So mae hynna'n bonus os ti'n licio jumpio un i llall fod nhw'n mynd i fod eitha tebyg. A wedyn efo fideo deud os ti'n gwylio fideo ar y Mac neu iPhone neu iPad, os ti'n pausio fo a mae yna text ar y sgrin, ti'n gallu highlighter text a copy and paste. Love it. Rhyn peth ti'n gallu gwneud efo photos. Ydych chi'n cofio yr info dumps oedd ar diwedd fel rhaglenni gwyddoniaeth a SMTV Live a pethau, oedd ti fod yn recordio nhw ar VHS. A wedyn frame advance. A gael frame advance yn efo. Hwna bedio. O'n i'n lyfio heina. Oh god, dwi'n hyn. Na fo te. Yr unig beth bach arall ydy fod, nod os gyn ti'n Apple Watch, fydd y fitness app ar eich iPhone, just yn defnyddio the motion, the stuff i weld os ti'n gallu clywed ring. Not the rings. Nice. Just a ring. Got it, dallt. Fel yr unig un ohono ni sydd ddim wedi mynd lawr Apple Watch, because I probably ddim yn gweithio anyway, know what I mean? Dwi'n eitha keen ar hwnna. Dwi'n licio cael rhyw step counter fach mynd. Bob yn hyn. Yes, ti sydd wedi roed... Da ni wedi cyfro y Bitcoin crash ychydig bach ar y siow. Mae pethau'n parhau. But it's crashed even more! Unwaith But wait, there's more. Mae Bitcoin yn crashio'n well na unrhyw economi arall yn y byd. I mean, dydyn nhw just, dwi'n mor impressed hefo just a scale of that. So, unwaith eto dwi'n cael mae fy newyddion ni basically rwan yn dod trwy newsletters ac mae newsletter y Guardian yn really dda. Yr un boi Alex Hearn mae eto. So Techscape email wsos yma oedd crypto giant Celsius is freezing out users as it tries to solve a mammoth lending crisis. So what happens if your money in the bank isn't really there? So mae gyd yn sôn amdan fel basically ti'n gallu deud bod gen ti $1,000 yn Celsius, ond literally dys gen nhw ddim $1,000 yna mewn unrhyw beth tangible i bacio fo fyny. So maen nhw jyst yn stopio ti cael o allan. So maen nhw trio ffigur allan fel, ydy'r arian ma actually'n bodoli i ti? Bryn, mae dy Schadenfreude di'n dangos. Yes, dwi ti di bod yn gyrru graffs i ni o dy Dogecoin di sydd ddim yn Dogecoin rhagor. O na, o'n i just gyrru, o'n i'n gyrru Bitcoin price, a pan oedden ni'n siarad amdan efo mis dwytha oedd Bitcoin ar 22-23 grand rhywun, trwy'n fel la. A rwan mae o ar 17 grand. So mae na major drop wedi bod, ond mae na major drop wedi bod yn yr actual stock market normal bullshit hefyd. So dwi'n mynd all pam fod nhw'n correlated efo'i gilydd am fod yr holl syniad oedd i fod nhw the new thing sydd ddim yn sownd i old money, ond mae o'i weld fatha fod nhw'n neud yr union rhywun peth a'i gilydd. So ac unwaith mae Bitcoin mynd lawr, mae o'n tynnu bob un cryptocurrency arall lawr efo fo sydd yn defeat the purpose ar hwnnw hefyd. So maen nhw gyd yn dilyn trends i gilydd. So beth di pwynt cael mwy na un? Mae'n fascinating fel philosophical exercise just yn yr beth yw value peth, fel da ni wastad yn sôn fan hyn
dwi just yn pwyntio bobl yr holl, i line goes up, YouTube video, YouTube documentary, epic masterpiece, Dan Olsen. Achos nes i ail-wylio hwn, bod o fel 2 awr, nes i ail-wylio fo, yn ganol fel y crisis mae gyd. A ni just fel, dwi angen gwylio fo eto. I fi ddechrau mynd i deall pwy ydy'r bobl ma sydd yn rhoi di life savings fan i hwn. A mae gyd yn mynd lawr y diwylliant diamond hands ma, ar fel, mae rhaid ti gael fewn rwan, mae rhaid ti gael fewn, fel mwyn dweud fatha, Na'r pobl iawn yn gynnar pam oedd o'n joke bach o beth, Dogecoin gafodd ei greu fel joke i neu hwyl a benno fo 1 mil werth. Dwi'n gwybod. Werth lot mwy na be oedd o. Ar ei Dogecoin. Os nes di gael Doge back in the day, oedd o werth 0.002 pence, a erbyn hyn mae o werth 6 pence. So mae'n increase o 11,000 and 200%. So os ti di prynu fo back in the day, ti di neud fortune basically. Ond so y peth ydy so mae'n lot o sŵn a miri a pethau pan mae pethau mae'n cychwyn, ond beth sy'n digwydd fel mae'r institutional investors wedyn cychwyn roi di pres i mewn iddyn nhw, chyd mwyn dweud, mae'n ffordd i ni neud pres, gret. So mae pensions pobl yn mynd i fewn iddo fo, mae life savings pobl yn mynd i fewn iddo fo, ond y peth ydy, mae'r risg i cwmnïau fela a'r funds fela yn andros o fawr, chys ti llythrenol yn sôn am y pres mae pobl yn planio ymddeol ar. Mae'n a lot o bobl yn deud yn y stories ma fod nhw wedi colli i life savings nhw, ond mewn gwirionedd dydyn nhw heb di colli fo, mae dal yna fatha crypto, os na ti'n rhaid o'n un stupid na fatha'r Celsius. So mae nhw fath o negative equity rhyw fath, dydy'r assets ddim werth be maen nhw wedi talu amdano fo. So be sa'i di nhw wneud yn yr achos yna di dal unai cut their losses a dianc, neu mae nhw yn dal ond fo a gobeithio fod yn mynd yn ôl i fyny. Pwy a wer. Stori arall wyt ti di roi fewn, Iest, ydy Jay-Z's Bitcoin school met with skepticism in his former housing project. I don't have money to be losing. Mae hwn yn teimlo'n skeezy ar y diawl. A fel mae'n deud, fel y boi Dan yn deud, mae'r whole thing yn dibynnu ar dod â mwy o bobl i mewn i dal amdan beth sydd yn y barod. Ond dyna so mae angen mwy o bobl i prynu gen. The projects, tywod, dan cloud o New York. Tyma, high-rise flats, y flats o Jay-Z di tyfu fyny yn efo, lle mae'r gen y bobl lleiau i golli, a mae o allan yn hyrwyddo Bitcoin Academy, sef, mae'n edrych, mae'n mor MLM llyd. Fel leaflets yn deud, dewch chi i ddysgu am financial literacy, Bitcoin llyd yma. Dyna di'r sy'n mae'r MLMs mae'n gweithio, maen nhw'n mynd a deud i pobl, you can make a quick buck, you know, be your own boss, a hyn llallai gilydd, a ti fatha, a mae i ryw radda yn cymeru mantais ar y ffaith bod pobl yn desperate bod nhw eisiau trio adeiladu bywyd a gwella ar gyfer ei gilydd. A i ryw radda, dyma lle mae y regulators a'r llywodraeth yn fod i gallu stepio mewn i wneud rhywbeth ydy mae'r hwn yn obviously yn scam, obviously yn cymryd mantais ar pobl. Dyma lle maen nhw'n fod i gallu stepio mewn a dweud, hei, mae hyn yn angyfreithlon. Dyna, a efo'r stwff yma, mae banc iawn yn fod i ceigon y bres ar y llyfrau i cyfro beth gyda nhw wedyn i fenthyg. So, os bod yn mynd i hyn, os mae rhywbeth yn mynd o'i le, mae bob un ceiniog fyny at 85,000 yn guaranteed. So, ti'n gwybod, i mos beth sy'n digwydd, fyny at 85,000 ti'n mynd i gael dy bres ti'n gyd yn ôl. Gret. So,
Does am cwestiwn, mae'r pres yna, mynd o yna, a mae'r llywodraeth yna i bacio'r whole thing i fyny. Gret. A wedyn, ond os ti yn mynd i'r system a lle, does na ddim regulation, it's a free-for-all, it's a libertarian fever dream kind of wonderblast kind of a situation. Fatha, job, y central ethos ydy look out for number one. A so, os mae bob dim yn mynd i'r wal, fuck you, fath o beth. Wel, gen ti ddim y diamond hands na, ti'n ma? A lech ti di wneud y research a gwybod bod y person oedd tu ôl i'r thing yn croc. So, jokes on you. Mae'r stori Jay-Z ma actually yn fel... Mae'n ffiaith. So, rhywun arall, so Massey Houses ydi enw'r flat oedd wedi tyfu fyny yn efo. Younger Massey Houses tenants who spoke to The Guardian were unenthused. Iesu Grist, a 24-year-old resident who plans to work as a caretaker for mentally challenged people, said the Bitcoin Academy seemed unhelpful to residents. Half the people that's going to go to that class, they're probably just going to go to the class for the $25 that you get. Other half of people, they're just going to forget a bit down the line. If Jay-Z wants to do something, he should fix this place up. We should have we have a basketball court with no hoops. Our parks are broken up. He should be doing more for this community, not Bitcoin Academy. Parteg yno. Yeah. Mae'n lle gadi le. Peth ydy, mae fatha... Chos ti'n creu cymuned a bach, a mae hynny'n cael well ymdrech na trio scamio pobl mewn i... Mae'n teimlo fel leaflet body shop, dwi'n feddwl? Yeah. Neu fucking juices, aloe vera juices, gachu, Vita Life, whatever na. Sorry, right, let's go on fun stuff, happy news, fun stuff. Yes, dwi ti di sticio IKEA's new virtual design tool, delete your furniture and replaces it with IKEA furniture. Yeah, o'n i'n gobeithio sy'n ni gallu trio hwn cyn dod ar y show, ond mond ar gael yn America ar y funud, lle mae gynnu nhw i IKEA AR app, lle ti'n gallu ploncio cadeiriau a stwff i fewn i ddistafell fyw i weld sy'n maen nhw'n edrych, ond mae hwnnw'n un newydd, ti'n gallu gael o fatha app ar wahân, neu mae'n rhan o'r prif IKEA app, lle ti'n mynd rownd yn tynnu lluniau o ddistafell fyw, ag efo AI, mae o'n deletio dy holl gelfi i gyd, a wedyn so ti'n gallu wampio dy stafell fyw i gyd efo rei IKEA. Gallwn ni please smysio hwn fyny hefo DALL-E. Dyna beth dwi eisiau gweld. Can I have my living room in the style of Picasso at the races? Yeah, na ni. So, hwn yn enghraifft o sut mae'n dda defnyddio'r teip yma stuff. So, dwi'n mynd gorau tynnu soffa fi allan o'r stafell fyw yma i weld sy'n mae newydd yn edrych yn ei le efo. A hefyd i'n rhaid yn clymu well i... Chos un o'r traffath mwyaf efo siopa ar-lein ydy'r ffaith ti'n mynd really gwybod beth mae'r thing yn edrych fel yn go iawn. Ti wir yn gobeithio bod yn mynd i stopio fel lot o wast pan mae bobl actually yn neud penderfyniadau. Ond, to be fair guys, pwy sgan pres i prynu sofas dyddi yma? Not to me. Iestyn, sgan ti'n hyd yn o'i shelves yn geg yna. Dwi di gweld y lluniau. Does dal ddim shelves yna. So ti di rhoi link i the best shows on Paramount Plus UK. Just launched this week, I think. Yeah. Ar be mae o? Paramount Plus. Ar bob dim. So di hwnna just an app, whatever. Netflix ar gyfer Paramount, dio. Yndi, ond i ni bobl special, efo Apple TV, neu da ni'n gallu just subscribe efo sydd o'r Apple TV app, ti'n ma'n gorau downloadio, mae'n rhan o'r channels thing. Wel, diddorol. O, fe fe, da ni newydd gael Apple TV newydd yn ti ni. So dwi'n fancy trio hwnna. Ia, wir. Be di'r cost yn efo ddo, Iest? $6.99 a month, 7 days free. Special for you. Just for you. Ei, ti'n gallu cael y Star Treks i gyd anna fo? Mae'r Star Treks anna fo, yndi. Y Star Treks newydd? Yndi. Love it. So Paramount Plus oedd pam ddaru Star Trek Discovery cael ei tynnu oddi ar Netflix. Yeah. So oedden nhw ar fi'n lawnsio
Star Trek Discovery cyfres 4 a fatha yn y dyddiau fatha diwrnod neu ddau cyn iddo fo cael ei lawnsio ddaru nhw dweud da ni mae'n rhaid ar Netflix yma chos da ni eisiau bobl seinio fyny am Paramount Plus a ddaru everyone lost their minds a nhw'n dweud alright fine nhw'n i roed ar iTunes fel Season Pass a maen nhw wedi penderfynu fo Star Trek Strange New Worlds bod nhw ond a roed ar Paramount Plus so $6.99 honestly so well can I talu £15 a just cael y whole fucking thing ar iTunes ond dwi'n gwrando sorry yes i fi ond fod dwi'n cysau'r Now TV app gymaint mae dal yn shit dwi heb di tal amdano nhw'n te blwyddyn dwi'n cadw mynd yn ôl gweld os updates di bod iddo fod mwy normal nag oes so mae rei pethau sydd ar Now TV ar hwn fatha Californication dwi heb di gorffan gwylio eto wrth y modd efo fo dwi eisiau gorffan hwnnw a mae un neu ddau series newydd heb di clywed amdan sy'n ni'n licio gweld un yn nhw yn swnio mental Yellow Jackets da chi di clywed am hwnnw? Dwi'n credu bod fy anwylyd fy ochr arall fy nghalon Aled wedi bod yn gwachod hwnna a wedi nes i cedd fewn gweld couple of scenes a nopio allan eitha cyflym mae fel y 5 munud o The Boys nes i watch it yn mynd no so the premise ydi fatha mae'na crash o wyren yn goedwig yn Canada gyn efo teenage dwi'n meddwl na teenagers merchaid sy'n chwarae neu hold on American version of teenagers a maen nhw gyd yn 25 okay. Ac so mae gen ti mae gwall nhw'n berffaith mae make-up nhw'n berffaith ti'n deithio just fel fi so gen ti Christina Ricci a Juliette Lewis yn efo a dwi'n siŵr pan ni'n gweld y trailer os oedden nhw de-agio nhw ta actorion wahanol oedden nhw fod oedden nhw'n really tebyg ond basically maen nhw'n crasio yn y goedwig a wedyn so ti'n cael gweld heddiw ac ti'n gweld yr adag nath nhw crasio am fod maen nhw'n dweud we don't talk about what happened in the forest a wedyn in the forest mae fatha Lord of the Flies shit ti'n siŵr na ddim Bruno oedd bod nhw ddim yn siarad am Bruno dwi'n really sorry da ni ddim yn siarad am hynna mae Twin Peaks yn efo a dwi eisiau gweld yr season fwyaf diweddar o hwnnw mae'n lot o ffilms yn efo ond a Peppa Pig well good hey Peppa Pig yn arfer bod ar cyw but no more ar hyn o bryd R.I.P. ond os oes HBO Max yn dod a gyn ti hwn so 1 mis fysa ni'n dewis hwn a just gwylio stwff a wedyn sa ti'n ddam gofio cancel subscription ti pob Try reminders on the old Monzo. So rwan mae gen ni a streaming service a hyd yn oed arall i tiwnio fewn mwyn gwachod mwy o ffilms di ddim. Guys, dwi yn gwybod bod pawb methu gweithio i ni ddechrau siarad am Jumper. Methu gweithio di internet fi torri allan am byth so bod ni byth yn siarad am Jumper. Bewydd, un stori ar ôl. Hon yn arall gen i est, yn really gyflym. Amazon's creepy new Alexa skill could be mimicking dead relatives' voices. What? Great late stage digital capitalism. AI, Bryn, it's all about AI. Hey, mae'n a thema. Hang on. Ang-a-bang. Hang on. Copio llais. So. The daily di. Be? Okay. It's trained on the voice of dead people. So, dwi'n mynd i... I hear dead people. Dwi'n mynd i... so, Iesu di roi hwn. So, mae hwn yn dod o HuffPost. So, maen nhw wedi bod... maen nhw'n treinio... in his speech, Prasad discussed how a dead grandmother's voice could be used to read their surviving child a story at night. Be?
Amazon. Go on, Amazon. Rohit Prasad, during the company's Mars conference in Las Vegas on Wednesday, described Alexa's capabilities to synthesize short audio clips and create speech from them. This required inventions where we had to learn to produce a high-quality voice with less than a minute of recording versus hours of recording in the studio. Oh, fuck off. Mae hwn yn un kind of bullshit a CGI o actorion sydd wedi marw mewn I project eraill a ti fatha na mae hyn yn ond mae pawb yn licio creepy Carrie Fisher mae hyn yn ffiaidd o beth I wneud a hyn yn hefyd ti'n mynd gadael mae dysgu sydd I delio efo rhywun sydd wedi marw'n andros o beth pwysig ar gyfer meddwl bod ni angen quotio Jeff Goldblum ar yr un yma. Yeah, mae hwn yn Goldblum quote, yeah, definite. It's spent so much time thinking if they could do it, they never thought if... Ond, ond, iawn. Mae genna fi cassette o Nain yn darllen stori o... dwi'n mwyn cofio beth enw'r llyfr. Llyfr mae'r plant? Na, yn Saesneg rhyw lyfrgell ydi o. A fyswn ni yn, oherwydd y teip o person, fyswn ni'n curious o reid hwnna I fewn i'r computer a gweld fedrith o ddarllen y stwff arall mae fi, am fod wedyn fysa Speechify yn darllen erthigla fi gyd allan yn llais nain. Oce, da ni angen ben diagram fan hyn. Ond eto ystyried y ffaith wedyn, so ti'n mynd I gallu da ni dod i'r sefyllfa lle mae'r system wedi cael treinio I creu cynnwys newydd di selio ar nesau ddim o audio o bobl, so ti'n creu sefyllfa lle da ni'n gallu ffeicio bron I unrhyw beth da'n isio deep audio fakes a mae hwn yn creu andros o sefyllfa wael iddyn ni fel gymdeithas lle da ni gweld yn ddyddiol yr effaith mae fake news a enghraifft I chdi o lle fys ni'n really licio hyn iawn mi nes I orffan darllen darllen dwi'n galw fo ond gwrando ar llyfr Burt Reynolds ag oedd I lais o fo just cyn iddo fo farw nath o ddarllen o ac oedd I lais o'n anodd I ddarllen o oedd o'n gorfod cymryd lot o breaks oherwydd I lais o'n torri fyny y mwyaf oedd o'n darllen os ni wedi gallu cael Burt Reynolds 1977 yn darllen hwnna I fi wrth fod I darllen allan ond wedyn fod nhw wedi enhansio fo so fod nhw de-ageo fo hefo Irishman technology so fod amazing o lyfr so da ni angen 100% right da ni angen big Venn diagram fan hyn o fel DALL-E LaMDA a'r weird Alexa Speechify thing ma my god lle da ni mynd I da ni di bod yn neud y show ma ers 12 mlynedd right? Dwi newydd goffa renewio passport a driving licence fi mewn un wythnos sy'n dangos bod fi di bod yn rhoi stuff off ond so dwi rwan di goffod asesu fel y 10 mlynedd like, be lle oedd bywyd fi 10 mlynedd yn ôl pan ma'n i'n neud rhain diwetha a fi di cael y dates nôl anyn nhw ma'n deud renewal in 2032 a goffes I gymryd fucking stop fanna a mynd shit in hell 2032 allai ddim mae'r amount of dim mind blowing stuff ond fel fucking mind melting stuff so met I fi nes I gyfarfod o'n Oxford chydig o fisodd yn ôl a nath o ddeud I fi yn y project oedd o'n wedi cychwyn tra dda ni'n Aberystwyth oedd o'n bron oedd o dal yn mynd ac oedd o'n mynd o nerth I nerth ar ôl 20 mlynedd hwnna'n 20 mlynedd so mae hwnna pam nath ni gychwyn y project yna o smartphones just y bod yn cychwyn Ond am cameras wel mi oedd na
o'na un boi yn blwyddyn nhw efo camera'r ffonog, oedd pawb yn shocked. Oedd o fatha 1.1 megapixel camera, ac oedd o'n cymeryd 640 by 480 photos, ac eich di roughly y resolution dwi'n cael y gwynebau chi ar hyn o bryd, thanks. Polyphonic ringtones. Oh, man. A chdi, oedd yr iPhone heb di cael ei greu, oedd yr iPod just a bod yn thing. Ti sôn am just y newid sydd wedi bod ers hynny'n unprecedented. Unprecedented. Wedi ti'n meddwl just yn y 5 mlynedd dweitha beth di newid. Mae'n anhygol. Ond eto, mae fel ti'n deud efo'r Goldblum quote ydi, fatha, mae just mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen efo'r technoleg yma heb cymeryd i fewn i ystyried be fysa'r ochr drwg, be di'r dark side o hyn. Ond dros y blynyddoedd dyn ni wedi gwneud y siow, mae'r real world ramifications o tech bros, Silicon Valley Tech Bros yn mynd, mae hwn yn amazing. Gan ni just cael ymlaen i neud hwn. Mae hwn yn mynd i neud loads o pres i shareholders ni. Let's go. Da ni wedi gweld o. Da ni literally'n byw yn efo. Da ni byw yn Brexit. Da ni byw mewn... Mae'n reswm pam fo Google di cael gwarad o don't be evil. Yeah. Cos maen nhw... It gets in the way. It gets in the way. Ond yr peth ydy, os ti'n meddwl fo, so mae'r ffaith bod ni wedi rhoi HD cameras yn dwylo pob yn meddwl bod cameras yn cael ei roi mewn llefydd. Ond mae hwnna... A rhyw raddau ddo, bysa marwolaeth George Floyd, llafryddiaeth George Floyd, ddim wedi gael, mae na stwff fel un. Mae gen ti the light side and the dark side o hyn i cyd, oce? Just wait, stand an after party. We have opinions. Ti'n licio'r ffordd dwi'n setio hyn i fyny, ddech chi? Love it. Dyn ni'n just yn taflu'r siow mat i gilydd. Spoilers, dyn ni'n 100%. Dyn ni, ydych chi'n meddwl bod yr whole technical difficulties thing ma. Organised chaos. It's a bit, guys. It's a bit, guys. Dyn ni gyd mewn studio fo'n gilydd. Dyn ni cael laugh go iawn am hyn. Chi'n methu gweld bod fi di agor y port. Chi eisiau clywed o? Barod? Go on. Dyna ni. Dyna fo. Right. Chuffin el. So mae gyd ti... Ond y peth ydy, mae'n rhaid i ystyried be ydy'r dark side o'r technoleg ma. Mae rhaid i chdi ystyried be ydy'r consequence. We speak truth to power. Dyn nhw mond yn deall ni os dyn nhw'n siarad Cymraeg. Dyn nhw'n gryndo. Ond, ti'n gwybod be allan nhw'n neud? Mi allan nhw wrando ar podcast Sgwrsio a dysgu Cymraeg. That's right. Shitty segue fewn i British Podcast Awards wedi nomineiddio. Mae'r nominations allan. Best Podcast in the Welsh Language. Dwi'n mynd i roi shout-out i bob un o'r rhain rwan. Achos dwi'n siŵr bod nhw wedi cael ei ysbrydoli i podcastio gan Titans y byd podcastio Cymraeg sef ni sy'n dal heb roed yn enw fewn yn yr het y best podcast in the Welsh language. Da ni 20 year anniversary. Da ni angen, we don't need no stinking badges. Rhestr, mae yna 5 ohonyn nhw, 5 beautiful podcast arall. Dwi'n eitha hyderus bod mwy o bobl yn gwrando o'r rhain na sydd wedi hyd yn oed clywed am unni. But let's go. So Queens, hefo Mari a Meilir. So maen nhw'n podcast amdan Le Drag Race. Beautiful, sashaying, lawr eich clustiau chi. Just lovely ffrindiau'n hongia allan. So Mari Beard a Meilir Rhys Williams fanna. Gwrachod heddiw, mae hon yn un long running podcast sydd wedi bod yn cyfweld merched trwy lens, swn i'n deud, fel gwrachyddiaeth modern. Mari Ellen ydy'r cyflwynydd ar Spotify dwi wedi gweld hwn. A mae'n lyflu. Dwi ddim yn gwrando yn fan aml achos dwi wedi ffigur allan mae unrhyw beth sydd hyd yn oed yn mildly serious amdan menywod actually neu fi teimlo really drist, so dylwn ni roi chance arall i hwn, mae hwn yn eitha vibe. Probcast gan Criw Hansh, so mae hwn yn arall fel project
podcasts hans lawr S4C vibe yna. So mae hwn yn really dda. Mae hwn yn podcast gen 4 o fenywod sydd yn dioddau o gwahanol anableddau neu trafferthion, trafferthion clywed, trafferthion gweld, problemau corfforol. Maen nhw gyd yn sôn am eu profiadau nhw a mewn ffordd gossipy eitha cute, so mae hwn yn lyflu. Dyn nhw'n mynd i gael chdi ymlaen am dy problemau microffon a camera. Problemau microffon. Dwi yn asthmatic a mae gen i un llygad sydd ddim yn gweithio'n iawn. So dwi'n ffeindio hwnna'n problem. Spoilers, na. Mae'r merched yma yn neud gymaint gwell job na fi. Maen nhw'n lyflu. So wedyn, podcast nesaf di sgwrsio. Mae hon yn newydd i fi, achos podcast... Dwi'n lyfio gweld kind of, just fel lone shark. Dim lone shark, lone shark. Pan bod hwnna di dod allan? Fel un unigol. Mae nhw'n cael dysgu Cymraeg ydi o. Falle bod yn meddwl bod lone shark yn beth really positive. Sgwrsio lone shark. Deuddag blynydd, da ni di bod yn neud. So, Shmai, wyt ti'n dysgu Cymraeg? Croeso i sgwrsio podlediad Cymraeg i ddysgwyr gan ddysgwyr. Dyna byd ni ti'n deud. A di hwn ddim i weld wedi ariannu gen unrhyw le arall. No BBC Money for you. Ond maen nhw'n... Maen nhw di mynd i lone shark. I mean, dylwn ni just ddim. Just going i wneud stuff. A wedyn mae... un o podcast ffrindiau yr Haclediad, Siarad Sex efo Lisa Angharad, hwn fyny am wobr eto, gobeithio wneith i fynd all the way tro yma. A penod diwetha hwnna efo Meilir o Queens, efo Mari Meilir. Siarad, dwi just yn cael gair i fewn o'r British Podcast Awards. Mae wedi penderfynu pwy sydd ennill y categori barod, a'r ennill ydy Ellis James. Ooh, okay. Biting commentary. Okay, guys, look, right. Dwi di dod, dwi di gallu siarad fo chi rwan am good hanner awr. Dy'r internet ddim wedi ffwcio fyny. Mae microffon fi dal yn gweithio, dwi'n cymryd bod GarageBand ddim wedi crasio. Mae mouse fi wedi stopio gweithio. Sionet. Llawer iawn o weithio. Mae cwrw fi wedi stopio gweithio. Wel, ie ti'n galw dysgwyr Cymraeg yn loan sharks, ffwc si. Yes, mae'na dwll yn y botan na, i chdi checio botan arall. Mae'n menthyg y iaith, da chi. Dwi'n chi bia fo. Dewch efo ni ochr arall y fucking cursed Pennod yma. Sionet, be fi ni'n neidio i'r ochr arall? Beth yw ni'n gwisgo'n jumpers a neidio draw at Hayden Christensen yn teithio trwy'r byd fel Blink. Oh, God knows. Fel un o'r Angels na, Doctor Who. That's right. Yes. Dewch efo ni i watch it Jumper. Least charismatic title dwi'n rioed wedi clywed. Jumper. Yes. Draw. There are people out there who have power. Who you are, what you are, can change history. Did I just teleport? Hey. What happened to you? David, open the door! This thing that just happened could set me free. But why settle in one place when you could have the whole world? I think there's something you're not telling me. If you don't want to tell me everything, that's fine. Just don't lie to me. It must be hard, living like this with no family, friends. Derek! Hey, you! If you can hear me, you can come home. What I'd like to know is how you rob a bank without opening any doors. And who are you? You think you could go on like this forever? Living like this with no consequences? There are always consequences. You think you're the only one? What, into the wall?
trained to hunt us? They'll kill anyone that gets in their way. Like your girlfriend. We have to get her out of there. I can hear you. This is where it ends. Right here, right now. Take a deep breath. Why are you walking? I like walking for a change. Makes me feel normal. That's right, pawb. Croeso I 2008. Croeso I cool, fantastical, sci-fi. A teenager with teleportation abilities suddenly finds himself in the middle of an ancient war between those like him and their sworn annihilators. I'll stop you there, pawb. Os ydi Hayden Christensen yn teenager yn hwn, dwi'n shocked. Mae o just gymryd y teenager ag oedd pawb yn Dawson's Creek. Hynny ydi, dydyn nhw ddim, o gennyn nhw gyd mortgages, a potentially crow's feet. Nathon ni wylio jumper fel da chi ddim yn goffod i ddathlu'r ffaith wa Hayden Christensen nôl yn screens ni yn Obi-Wan. Oedden ni meddwl sy'n ni'n rhoi chance arall i'r hyn boi. So the unai jumper neu Little Italy. A dda ni teimlo ar ôl House of Gucci oedd yr Eidalwyr wedi diodd o digon. Dwi'n gwybod, ond hey, we'll get to it, mae'na cynion eitha suspicious yn hwn hefyd. Croeso I fyd The Jumpers. Da ni'n agor ar a young, quote, Hayden Christensen ar ben y Sphinx. Da ni'n agor? So cwestiwn fi wan, y Sphinx. Straight off. Y Sphinx, in or most photographed wonders of the world monuments mae o'n andros o bwysig. Tourists yna byth a beinydd lyfio lle a ti'n gweld trwy dydd nos a ti'n gweld mewn un shot lle mae'n tracking panning shot dros the whole thing mae o ar ben y pen y Sphinx a mae'r touristiaid bla rei o'i gwmpas o a dos a neb yn gweld na'n ymateb i'r ffaith bod na boi yn sefyll ar top y fucking Sphinx. Nawr te, guys, ti'n ma be, bydde hynna'n golygu bod yna rhyw semblance o sens yn y ffilm yma, ond pidwch y becs. So, da ni'n cychwyn ar ben, mae o a lovely opening voiceover. Wante, da ni yn ar Ffilm di Ddim, da ni yn licio ffilm efo opening voiceover. Mae wastad yn teimlo fel, hei, ti'n gwybod be, dyma arwydd o safon, dim arwydd o stori lle do gen nhw ddim actual syniad sut nhw'n mynd i agor os nhw just yn rhoi voiceover. Lot o cool Ocean's 11 music. So ti isio bach o ffeithiau diddorol cyn i fi fewn? Bryn, ti wedi gwneud ymchwil very not on brand. Wel, mae o'n brand i'r bit yma. Sorry. So'r cyfarwyddwr Doug Lemoine oedd y cyfarwyddwr yn y Bourne Trilogy, Mr and Mrs Smith a The Edge of Tomorrow. Gafodd ei sgrifennu gan David S. Goyer, Simon Kinberg a boi'n nhw Jim Ewis. So David S. Goyer di sgwennu ar gyfer y Blade Trilogy, Batman brackets The Dark Knight, Dawn of Justice a Man of Steel. Simon Kinberg wedi sgrifennu ar gyfer X-Men, Sherlock Holmes a di bod yn cynhyrchydd ar y ffilm Deadpool. Lovely. Jim Ewis hyndi'r peth nath synnu fi, brace yourself. Gyda fo ond un screenplay credit arall. A mae ar gyfer y ffilm Fight Club. Greatest film of all time, 1999's Fight Club. So mae'r ffilm wedi a hwn direct quote o Wikipedia, loosely based on the book by Stephen Gould. Okay. A ti darllen y synopsis ar Wikipedia a loosely based yn yr ystyr bod na cymeriad o'r enw be bynnag di enw cymeriad
Hayden Christensen. David Rice. A bod y ffaith bod o'n jumper, a hwnna di'r unig cysylltiad. Love it. Byd arall. Mae hwn good hallmarks o ffilm di ddim as we speak, right? Lovely voice-over. Mae acen Hayden Christensen yn hwn. Dwi'n siŵr sut o'n i'n disgrifio fo. Mae along the lines of, hey, I'm from New York, Missouri. Bod Hayden Christensen yn dod o Canada. Yeah. Be sy'n ffynnu hefyd ydy, so mae dyn cael flashback i fo yn ysgol. A maen nhw cael actor arall i chwarae fersiwn i fengach ono fo. A wedyn maen nhw flash o blaen 8 blynedd i gallu cyfiawnhau y ffaith bod Hayden Christensen ydy'r lead. So, dyd o ddim yn teenager. Blatantly, mae'r plot synopsis dude ma di cael un wrong. So, dyn ni ffigur allan, mae'n boi'n deud, bod nhw di cael brecwast yn yr Eidal, di bod off i'r Maldives, i sunbathio, di dod â nos just i gael chilla mas ar ben y Sphinx. Ydy, mae o'n jumper. Mae hefyd yn deud yn y voiceover bod o di neidio i weld yr final quarter o ryw game basketball yn y front row. So mae di fel flumpio i'r... So mae di fatha... So mae di neidio dros y byd, a ti fatha... Wow. Pa time zones mae hyn i cyd yn digwydd mewn? Mae hwnna'n practical. Mae hwnna'n rhy practical. Ond mae yn deud ar diwedd y voiceover, i ddechrau, cyn hyn i gyd, I was just a chump like you. Yeah. So likeable. Diolch i ti am hwnna. Yeah, fuck you. Fuck you. Fuck you, David Rice. So, da ni'n flasho nôl i teen David. Wanta, hwn di'r bit lle o'n i fel, good ffilm di ddim vibes. Dwi'n gwybod sut o'ch chi'n teimlo, boys. Ond pam oedd ti'n gweld bod o'n dwyb yn yr ysgol, oedd just eisiau rhoi snow globe i'r hogan oedd o'n ffansio, a wedyn oedd y bullies wedi cymryd y snow globe, a wedi taflu fel mae'n i'r llyn wedi rhewi. Ac o'n i just fel, mae hwn digon shit i fod yn top tier. But, gwch chi ffindio allan ar y diwedd ysdi hwn yn top tier ffilm di ddim. Reit ar y cychwyn yma, dwi mor fed up o American Bullies. Dim dychymyg efo nhw. Ydy o'n bodoli yn y wlad yma gwbl dwi'n gwybod fod na bullies oes, ond mae'r American Bullies mewn movies a TV shows level nesa maen mor predictable ac rhywun peth ar yn y Simpsons, ond mae Simpsons just yn commission o'n ei gyd a dyn nhw'n meddwl dod i fyny fy rhy well. Dwi'n fed up hwnna nhw. Nes i watched hwn ag yn i fel, wel, allai ddarllen yn union pe ffordd mae hwn i gyd yn mynd i fynd. Oedd o'n Flash Thompson yn Spider-Man. 100%. So, mae'r bwli'n taflu y Snow Globe hyfryd mae'n y llyn wedi'r hewi, cos maen nhw fod yn Michigan, ond fel na Hayden Christensen dio, mae'n probably yn Canada. A mae o yn mynd allan i'r llyn wedi cracio. Ac mae'n gallu achub y Snow Globe, greit. Spoilers, mae'n cwmpo lawr. Fe'n cael ei signo fewn yr llyn oeraidd ma, ac jyst yn cael ei olchi off. Dwi'n cael ei afon o jos, mae'n cael ei wwsio lawr. A mae o'n instantly, does neb yn gwybod sut, mae o'n ymddangos yn y llyfrgell. Yn leaps ups ac yn dod â loads o ddwyr efo fo. A beth dwi'n lyfio di, dos a neb... A pan dwi'n deud dos a neb, dwi'n meddwl llythrenol, dos a neb yn ymatab i'r ffaith. Supposedly, sa neb yn y llyfrgell, ond mae hyn am fel, swn i'n deud hanner awr di 3 ar ddwrnod ysgol. Ond y pobl yn y llyfrgell, na'r cerdded heibio. Oedd! Na'r cerdded heibio tom yn y bobl. Nes i'n gweld hwnna, sorry. A dwi'n dweud, great, I just teleported to the library, mae'n dweud. Fatha, os o hyn wedi digwydd i fi, swn i'n ffricio allan. Swn i'n sgrichau gweddi, what the fuck? Mae o'n 100% delio fo hyn yn hollol normal. Fine. Alright, whatevs. Okay, cool, so mae hynna di digwydd. Ond mae gen i notes amdan hyn yn nes ymlaen. Pan mae o'n deud... trasio yr llyfrgell. Mae'r dŵr just i appeario wedi just dymchwel hanner afon wedi glanio yn y fucking llyfrgell a dos a neb yn ymateb. Mae gen i nodyn fyr hyn yn deud, dydy'r bachgen yma ddim yn ymddwyn fel rwy'n sydd yn llythrenol newydd farw.
effectively. Mae newid literally goffod jumpio am ei fywyd. Mae fatha bod o just i fatha... Cerdd mewn na, bach yn sloppy. Ie, mae di fatha, wedi droed mewn puddle, a mae fatha, okay. Fatha, sy'n byd, just fatha, mae fatha, just, Mae yn wild. Mae fatha bod mae'r director di dweud, just paid ag ymatab. Ie. So ni'n licio ti fod yn deadpan, a pan ti'n deadpan, bydda mwy deadpan fydd. Ie. Fatha, hwn, mae hyn yn digwydd bob diwrnod. Bob diwrnod mae hyn yn digwydd i chdi. So, wante, mae'r pishin yma, just wait, mae'n mynd yn hyd yn oed mwy weird. Mae o'n cyrraedd adre. Dwi ddim meddwl bod tasa unrhyw un wedi deud wrth i dad o, played by Michael Rooker, bod i fab o wedi marw, cos yn ôl pob arall, mae'r boi yma dan yr mae o'n fucked, he's gone. Mae'n cyrraedd adre, mae dad o fel, that's it, they bod. Dim fel, oh shit, ti di hanner marw. Dos am search di bod, dos am bath o... So neb yn cario am y boi yma. Na. Fine. So mae'n cyrraedd adre, mae dad o yn... kind of, do ddim yn stereotypical abusive dad, achos Michael Rooker sy'n actio fo. Everybody's favourite space daddy. Off of Guardians of the Galaxy. Mary Poppins, y'all. Mary Poppins, y'all. So, y pishin yma ydy'r pishin. Rhwngtho hwn a Jamie Bell, mae'n elevatio fo i fi. Michael Rooker, amazing yn yma. But hey, da ni'n di cyrraedd Jamie Bell ta. So, mae'n cyrraedd adre, a mae fel... mae yna voice-over yn deud, let's just say he's not much of a dad. Ac yn i fel, diolch yn ymddangos yn rhyw, heblaw am y ffaith bod o ddim neb yn poeni bod o newydd dda bod i marw. Mae o'n mynd i'r llofft ac yn cloi'r drws. A wedyn, nes i'n quite getio hwn ydi, mae o wedyn yn mynd ac yn jumpio, neu mae'n trio neud rhywbeth, a mae o'n mynd ar snow globe i ardd cefn i yr hogan mo'n licio, gadael y snow globe ar swing hi, swingio'r swing hi mewn ffordd really spooky, a wedyn blipio allan o'na. Dydy hi ddim wedi gweld dim byd. Na, dwi ddim eisiau bits fan hyn. Diolch di blipio allan. O na. Mae'n taflwyd oedd cerrig ar y ffenast. O, clas. Gadael y snow globe ar y thing. Gwthio slaid a wedi just redag i ffwr a dal bus i New York. A mae'r hogan fel, David? Ond i bawb arall, yswn ni ddim di deall nhw'n iawn. Mae'r boi ma di marw. Okay, just putting it out there. Achos ydy hwnna ddim really dod nôl y ffaith bod y boi ma... Y tro dwytha, mae unrhyw person blaw mi dad o di weld oedd o di disgyn... Oedd o di cerad allan o'r llyfrgell. So bod y bobl yn y llyfrgell. So na... Ond na lot o bobl gweld o yn disgyn trwy'r yn yr... Panic in shoes, injan dan allan, lot o bobl, chwilio amdano fo. Nino. So mae o arfos i fynd i New York, lle mae o'n dechrau dod yn baby jumper. Mae'n dysgu hynna'n, mae di ffigro allan, hei, dwi'n gallu teleportio. Good superhero origin story. Mae o'n dysgu teleportio instantly, efo ddim traffath. Dim problem, dim training. Dim problem. Dio ddim yn fel accidentally teleportio i bidlen off i gorff, na ddim byd fel na. Na, di. Which bus ydi bod yn ffilm gwell, to be fair. Ond na, dim problems jumpio. He's a bloody natural. So mae'n jumpio, a mae'n dechrau jumpio fe'n i bank vaults. A mae'n dweud, what would you have done? O dweud, fuck off. Mae nhw yn neud y thing ma o ddangos fel... Mae nhw yn dangos fel... There was a burning building in New York and 25 people died. Ar gefn y news. A dyn ni fel, does dim interrogation o hwn. Dwi'n cymryd bod y cyfarwyddwr fel. Dylech chi bod yn meddwl bod o'n meddwl am hyn. Mae'n a flood. It'll take a miracle to save these people. A mae'r boi ma fel, nope. So, a maen nhw'n trio fatha... Chos, beth sydd ti'n disgwyl digwydd mewn ffilm fel yma, di ffaith bod o fel blentyn di dysgu, fydda i just mynd yn nuts yn y byd yma, cael byw bywyd dwi eisiau byw. A wedyn, mae'n dysgu bod na, with great power comes great responsibility. Diolch di. A wedyn, mae'n trefod i Spider-Man movie. Ond, di na mae'n digwydd, o gwbl. No, oherwydd na Anakin Skywalker, dio. A mae'n troi fewn i fuckwit. Dylsyn ni di gwybod. O, ie. O, diolch mond yn gallu jumperio
I lefydd, mae o wedi jymperio neu bod iddyn nhw o blaen. So mae o'n goffa ffeindio ffordd fewn i'r bank vault. So mae o'n neud as long as bod o'n i gweld y lle. As long as bod o'n i gweld y lle, mae'n gallu jympio na. So mae'n ffeindio ffordd I fel sgiwsio hynna'n fewn i'r bank vault. A wedyn mae o'n jymperio fewn, cael y pres I gyd sydd yn handily ddim yn ddigidol o gwbl yn 2008. Na, just gold bars. Cos mae o'n mynd I obviously ffindio ffordd sut I flipio rheina. A ben I lyfio hefyd, mae o'n neidio nôl i'w shit hotel fo, a mae gynno fo box sy'n deud coins yna fo. Dio ddim hyd yn oed wedi deall, tyma. Anyway, so mae'n ei hynna, mae wedi bod yn I shit hotel, a mae wedi dysgu fod yn baby jumper. Wedyn, da ni'n ffindio bod o'n fel excellent jumper. Mae wedi cael penthouse suite. Na, ti di methu allan yr bit efo Samuel L. Jackson yn troi fyny. Shit. Wante. Surprise. Mae gen I nodyn fan hyn. Physical bank robbery to the tune of The Hives. That's right, 2008's premiere band. A wedyn, surprise Sam Jackson. That's right. Mae Sam Jackson yn cyrraedd, cos mi be allan ni inferio yn rhan o'r Magic Police efo'i blond dye job a mae'n dod fewn yna a mae o'n hela, turns out mae'n hela jumpers yn hytrach na just mynd I charity shop yn mis Aaron cashmere cable knit cotton Heather, polycotton linen mix polyester yr whole lot all of the beth ti'n gael nhw Angora ar jumpers dolyg hefyd 100% rhai gwael a rhai efo batteries yn un so un peth dwi eisiau deud fan hyn so mae'r Magic Police wedi troi fyny that's right, surprise Sam Jackson does dim so mewn magic system dda fel rwy'n sy'n darllen lot gormod o fantasy novels. Magic system dda, mae na cost i'r magic. Dwi ddim yn gweld unrhyw cost. Does dim stakes. Does dim, gallu jumpio gormod, gallu jumpio hanner ffordd fewn I wal neu rhywbeth. I got nothing. Mae fel... Be sy'n diddorol fysa, a ti'n gweld o'i ryw radda, mae na fatha schisms, a ti'n gweld fatha cracks a bachu, a sa ti'n deud fatha, os fysa na fatha... mi o'n niweidio'r amgylchedd. Fabric of reality. Neu mae'n rhyw fath o fatha sort of mae'n consequences iddo fo. Mae'n clusters o bobl yn sal oherwydd bod o wedi bod yn jumpio mewn ag allan. Like cancer I bobl mewn just jumpio fo. But no, bysa hynna'n golygu. So anyway, mae'n jumpio round y byd. Mae'n jumpio I Llundain am noson allan yn y pub. Ac yn fan hyn, da ni'n cael surprise cast member rhif 2, surprise Jamie Bell. Just yn edrych yn suspicious fan hyn. Faint o'n chi oedd actually nabod ye old Jamie Bell? Nes i neud double take ac meddwl yn syth na beth yna fo Spider-Man oedd o. Oh god, Tom Holland. Do'n i'n meddwl na Tom Holland oedd o. Ti'n gwybod be? Mae na Tom Holland vibe. Mae na man-child. Dwi'n forever 23 ar wyneb Jamie Bell. Wel, ma'n ddau di actio fel Billy Elliot a herwydd oedd yn o'i bod. Ti'n weld, dawnsio na. Dwi di gweld Umbrella performance Tom Holland. Llawer o gormod, mae'n bookmarked efo fi am rhyw reswm. Dwi di weld efo gormod o weithio hefyd. Dwi'n licio bod y Venn diagram o horniness yr haclediad I gyd wedi sy'n... I mean, it's Tom Holland. I mean, does na neb yn gallu resistio fo. Mae just fatha argraff o... Pam dwi'n gweld Tom Holland a Jamie Bell, dwi just yn meddwl... Mae Jamie Bell yn edrych yn meddwl, this is what I could have become. Ti'n meddwl hynna? If only I could have been Spider-Man. So fo wedi fyd. Anyway, mae gen I lot o Jamie Bell notes. Ond di Jamie Bell ddim yn hwn yn llawer hyn. Actually, di o ddim yn efo digon. But there we go. Okay, so Jamie Bell di gweld o. A di gweld o'n jumpio ar hyd y pub. Oedd o'n fucking packed. So a mae hyn yn mynd yn ôl un o'r things arall sydd yn fucking gweithio fi yn y ffilm ma. Does a neb yn ymatab I ddim byd. Mae'n o fatha bod y cyfarwyddwr di deud iddo I pob bob un extra.
just don't react. Fatha, mi o'n symud o A to B, just peidiwch a symud. Does o byd i... Nothing to see. A sa neb yn ymateb i'n byd. So mi o yn neidio i uwch ben hangio off Big Ben. Mae wedyn yn neidio i teller y pub. Mae o'n neidio o teller y pub i tu fewn i'r pub. Neidio wedyn o lle yna. Drws y pub i'r bar. I'r bar. A dos eich thrin... A mae hwn yn bar fucking packed. Wyt ti'n byw yn Llundain? Mae bobl yn mynd yn blasé am stuff fel na. Os mae yna rhywun... Mae yna bobl tu ôl iddo fo tu allan i'r fucking thing. Mae o'n neidio o un ochr y drws i'r ochr arall. A mae pobl fatha... whatever, yara. Cue jumper arall. Mae o'n neidio fatha... Ti irrationally blin am horny, creepy, fatha handsy... cancel culture... yn actio fel bod gen efo rhyw fath o innate sexiness a dyn ni fel, I don't know. A mae o'n neidio reit tu ôl i hwgan ma. A fatha... ti'n gwybod beth i credit ti ar yr IMDb? Na. Credit ti ydi English Beauty. Oh, fuck you. Fuck off. A ma... Well, she's done. Diolch Iest am dod, keep it classy. Ond dos eich threnol neb yn ymatab i'r thing ma. Mae grandawyr yr Haclediad, obviously di hyn ddim yn effeithio na chi, ond erbyn hyn, da ni di goffo downgradio i'r ffaith bod dos yr un yn ni'n gallu gweld yn gilydd, da ni di goffo cymryd fideo completely off y chat. Gyd dwi'n clywed ydi Iestyn yn mynd, oh yeah. So mae o'n y pub, a wedyn mae o'n jumpio allan o'r pub i fucking Big Ben neu whatever, jumpio. Mae'n jumpio nôl i'w fel very wanky jumper flat. Da ni di methu allan Sam Jackson eto. Mae Sam Jackson yn y flat erbyn hyn. Ond mae'n sy'n cyn hynna. Lle mae o yn... Mae nhw yn goedwig. Mae'n mydro jumper arall. Ia, a mae nhw efo fatha rhyw... cables fatha sy'n nhw'n trio hantio'r dinosaurs. Ydy, mae'n very Jurassic Park. A wedyn, mae o'n tynnu allan rhyw... ceremonial knife. A mae nhw'n neud o allan fatha bod hwn yn rhyw big deal. A ni'n teimlo fatha, ydy hwn yn magic? Ydy o'n bwysig? Ond ni'n cael Angels and Demons vibes. Yeah, exactly. Ond... Na, dyn ni beth yn gwybod pwy ydy'r... A wedyn mae'n dweud... Magic, please. No one should have this kind of... Only God should have this kind of power. Only God should be all places at all times. Ydych chi wedi clywed am Amazon? Smo nhw yn bob man, bob munud. They're in all places sometimes. Yeah. Ond y peth hefyd ydy, mae'n cael phone call wedyn ac yn dweud, gyda ni lead ar the bank on the bank. Right. So the bank, singular. Dwi'n mwyn gwybod. Ond beth da ni'n dallt wedyn yn y scene lle mae o yn yr wanky penthouse gyn Hayden Christensen, mae yna 8 blynadd wedi mynd heibio. Rhwng y bank heist a'r wanky penthouse. A'r wanky penthouse. A nid yn unig, a dim just un bank sydd wedi bod. Mae yna bentwr o IOUs. Mae yna wedi bod yn gadal am 8 blynadd. A hwn di'r lead gyntaf mwyn hefo DNA fo ar hydden nhw i gyd. Love it. Mae yna 8 blynadd. Mae wedi bod yn trio ffeindio'r boi ma. Mae wedi bod yn gadal bank fatha IOUs yn bob man. A mae yna fatha... Cos mae'n nice guy, honest. Mae nhw'n shit yn ei jobs nhw. So ti'n deitha fi bod yr extremist magic police ddim actually... Mae nhw'n shit yn ei jobs nhw. Okay, fair enough. So mae Sam Jackson troi fyny yn flat, a wedyn mae gen Hayden Christensen, oh god, mae deud Hayden Christensen yn mynd i fod yn anoddach faint bynnag o'r port yma dwi'n yfed, okay guys? Just galw fo'r Anakin. So mae Anakin Skywalker, right? Pre-melty face, mae gen efo wal gyfan yn llawn o lluniau o llefydd mod i jumpio i, so bod o'n gallu cofio lle mae eisiau jumpio i, so fel treithau, top of fucking Sphinx, you know how it is. So mae Sam Jackson yn y flat. Be wan?
Yeah. Mae just yn anodd cofio rhai o'r monuments ma. I mean, so ti di gweld un monuments, ti di gweld nhw gyd, so diolch fatha bod yn un o'r wonders of the world. Na byd, na. Dim loads o bobl na. So mae Sam Jackson yn fflat fo, a mae o'n deud the amazing line, jumpers, fucking jumpers. Everywhere! So wedyn, fight, mae'r big fight, a maen nhw'n fel disabled jumping ability fo, a mae'r mae o'n dengid, a mae o'n jumpio nôl i tŷ fo. Yeah. Right? So mae'n jumpio nôl i'r lloft, teenage lloft fo. Wan te, da ni ddim yn gwybod, da ni wedi cael unrhyw idea. So di bobl yn pentre mewn bod o di marw neu be bynnag, a mae dad fo yn clywed sŵn yn y lloft, a mae na dal, dyn ni'n be fel protection chain ar drws lloft fo. Ond mae'r clo wan ar y tu allan y drws. Yeah, so mae'r clo ddim yn gadlu'r dad fynd fewn i'r lloft, so a mae dad yna fel, you there son? You don't have to say anything, boy. Mae fel y bit yn Sonic the Hedgehog. Mae Michael Rookan, amazing, obviously. Mae fel y bit yn Sonic the Hedgehog lle mae'r hen foi yn mynd, I know you're a real blue devil. A wedyn mae Sonic the Hedgehog yn dweud, no, I'm not. A just rhedeg i ffwr. Mae hwnna'n deep cut Sonic the Hedgehog fans. Wir chi, dwi wedi goffa gwachio y ffilm na'n llawer amlach na chi. Good film, do. So, mae di jumpio adre, a mae actually deud i dad o fel, mae llais o'n o fel, like, you're not nuts, dad, neu rhywbeth, fel, ond, flashback i Magic Police, mae'n deud, it's okay, we have his jump sites, so maen nhw wedi gweld o. Os fo mond yn cadw llyfr arno fo, efo fucking lluniau drwyddo fo. So 2008, be oedd sefyllfa phones? Oedd yr iPhone gyntaf allan. Yeah. So fo di potentially gallu cael just y lluniau na yn ffôn fo. Ond peth hefyd ydy ddo, dydy'r stwff y jump sites ma ddim yn, doesn't pay off in any way. Bo nhw fel, llwn ni just fynd i fel y llefydd mwy debygol o fod. So mae'n mynd ôl i'r pentre, a mae o'n mynd i tŷ Millie, sef yr hogan oedd yn licio, oedd nath roed y snow globe iddi. Oh, God. A wedyn mae mam Millie fel, hey David, you're not dead. Be dwi'n lyfio ydy... What a line. Be dwi'n lyfio ydy, mae o'n nocio ar y drws, a mae hi'n agor y drws instantly. Mae hi fatha bod hi ar y marc yn disgwyl. Dwi'n fatha bod o'n normal, fatha swn yn canu gloch wan, fysa'n cymeru fi 10 eiliad i cyrraedd drws, oce? Ti'n nitpicio wan, Bryn, ond pan ti'n pissed off efo ffilm, dwi hefo chdi. Alright. Pa ran ti'n siarad amdano? Pwy sy'n nocio? Mam Millie. O, mam, o'r mam. Ie, mae hi'n y pub. Ac eto, mae hi fatha, ti dal o fyw. Gret. Hwna ddo, literally a line na. You're not dead. Major question, iawn. Os a fod i troi fyny ac wedi darganfod hi yn y bar a fod hi di reid 2-3 stôn ymlaen, ti'n meddwl sy'n dal fod i ddordeb? Rwan ta. Ti di dod i graidd y stori Iestyn. Achos ar nodyn arall dwi newydd sgwennu surprise Mila Kunis fydd Iestyn yn hapus. Rwan ta. A dim Mila Kunis. Dwi'n yn gwybod sdi unrhyw un wedi edrych ar Billingson. Na, oedd Sianed wedi completely confusio hi. Rachel Bilson ydy hi. Another early 2000s dark head. A hefyd cariad Anakin Skywalker yn y byd go iawn. Na. Oedd nhw'n canlyn efo'i gilydd am ages. Wel. A ddim mwy. Yeah. Na. Mae di reid 3 stôn ymlaen do. Mae di reid 4. Iestyn da. Dwi'n meddwl sef wedi edrych ar just, anghofio hyn dwi'n nôl ma. Dyna sy'n di digwydd. Unlikable protagonist. Oherwydd y ffordd ma Anakin yn y ffilm yma, a dal, mae basically Anakin o Attack of the Clones ydy'r gymeriad yma. 100%. Ie. A mae o'n... So mae'n mynd i'r bar a mae not Mila Kunis yn gweithio na, sef Millie. A mae hi... Mae o'n... Ti'n gwybod beth sy'n mynd trwy benno ni. Mae'n eisiau ista yn y bar am ages. Deadpan weird. Gwynaf fo. A mae o'n fatha... So mae di jumpio nôl i'w basically high school reunion o. Mae'r hogan oedd y ffansi yn gweithio nôl bar a wedyn mae'r bully fo yn hongio rownd. So mae o'n neud un o'r dick move. Wante, yn Spider-Man, mae hwn yn dick move a mae bobl yn galw allan amdan neud dick move. Hyd yn oed yn Andrew Garfield films, lle mae bod yn gas oedd Flash. Andrew Garfield, ti'n bod yn y basketball scene? Just fi sy'n cofio'r bit yma. Ydy weld o.
Mae'n basically bod yn twat, a ti'n gallu teimlo bod that's off, mae hwnna off, dyl ti ddim yn dweud hynna. A mae o'n malu y boi arall yma, be di yna fo? Mark. Hey, Mark. You're killing me, Mark. Mae hi yn, ddim really yn impressed bod y boi man fel... bod nhw'n cychwyn fight, like, ar line ydi, I'm not drunk, I'm cool. Mae'n swnio fel tagline show ni. Beth dwi'n lyfio di ffaith, mae o'n actio fatha bod o'n di bod yn discreet ac yn inconspicuous. Mae o'n ista yn y bar ma wrth ymwyl bwr o flaen andros y ffenast fawr lle mae'na table service yn bob dim. Dos am fatha dos am unrhyw fath o gysgod, dos am unrhyw fath o peth yn y ffordd. Mae'na clear sightline o lle mae o'n ista i lle mae hi yn y bar, a mae o fatha dwi'n just yn gwachio ti o bell fatha, ti'n weird creep. Ti'n weird creep. Mae bob un waitress, bob un person tol y bar wedi cael mae wedi deud i gilydd, mae'na creep yn y bwrdd draw o fanna, mae'n edrych yn eich di'n creepy. Okay. A mynd o'n syni wedyn pan mae'n deud, oeddech ti'n gwybod bod fi yna trwy'r amser, deud, a eto, ddim yn ymatab. Mae hi yn prydferth a clueless, okay? Prydferth a clueless. Di hi ddim yn ymatab i'r ffaith bod yr hogyn, mae hi di bod yn deud sy'n dal yn fyw ar ôl 8 blynedd, just yn ail aperion i bywyd. Mae'r busnes ma bod na neb yn shocked bod y boi di marw. Ond dyn, gesiach pwy arall sy'n y dafarn. That's right, mae Jamie Bell yna. Licio pubs ni. Mae yn licio pubs. Yn ei denim jacket a'i gwyneb gwelw. And dwi dal ddim di siarad eto, but wait, I'm getting to that. Let's go to Rome. Rachel Bilson, meddai Anakin Skywalker. Eto, just i ail-leid hyn. Ar ôl cloi fyny yr ex, yr bully yn dim y carchar, yn y gym. Yn y bank vault. What a mistake. Yeah. What a fucking idiot move. Huge. So just i just haid i fi ailadrodd hyn, chos dwi'n meddwl bod pobl sy'n heb di gwylio fy mae'n quite yn dallt. Mae o wedi diflannu ers 8 blynedd. Mae o'n appeario nôl as if by magic. Yn pyrfio. Yn pyrfio. Mae o wedyn yn siarad efo hi ac yn deud, let's go to Rome. Os oes rhywun yn dod yn ôl mewn i mywyd i ar ôl gyn gymaint amser, oedd wedi diflannu mewn mysterious circumstances. Oedd o wedi marw. Mae o'n deud, nhw'n i fflio i ochr arall y byd efo'n gilydd ar ddim rybydd. Ti'n fatha, na! Wante, un o notes fi ydi, dydy Rachel Bilson ddim yn cwestiynu unrhyw beth yn y ffilm ma. How very 2008. O gwbl. So, maen nhw'n mynd i Rhufain, love it. Mae na snogs, mae na acoustic pop, a to be fair, eitha funny sex scene. Mae'n eitha funny a jolly. Well, so... O'n i'n dwi di sefyll ti allan i'r stafell wely yna. Ac oedd o ddim yn digwydd o'n i yna. Creepy as. I was just peering in. So mae'n yna lein sydd yn anhygol. Come on, Bryn. Mae dod off yr wyren. 10 hours ago, we were in Ann Arbor. Yep. So mae Ann Arbor yn Michigan. Nath o gymryd eiliad fi feddwl, what is Ann Arbor? We were in Ann Arbor? What? Nath o gymryd eiliad fi weithio allan, it's the place name. Mae'n rhedeg busnes yna. Mae'n rhedeg busnes yn actually, mae gen fo rally team yn Ann Arbor. So, nes i edrych fyny faint mae'n cymryd i hedfan o Ann Arbor i Rome. Bryn. Here we go. Mae'n 11 to 15 hours i hedfan o Ann Arbor. Dwi'n meddwl fod Millie y sharpest tool. Wel, mae'n wedi gorau newid y wyren i hedfan yna. A maen nhw'n stepio allan o'r taxi fatha fresh as daisies. Wel,
Falle bod o di accidentally jumpio hi heb iddi hi wybod. Mile High Club. O beth sy'n digwydd hefyd ydy. So mae'n dweud, 10 hours ago we were in Ann Arbor. Ac yn byn fel factually anghywir ffilm. Oedd o fatha, mae hynna'n swnio'n stupid a mae'r ffilm di gwylltio fi dwi'n edrych o fyny. Mae'n swnio fel bod Rachel Bilson erioed wedi hedfan o blaen. Na, ia. Di erioed wedi bod ar tren chwaith. Na. You know, Di erioed wedi bod 10 hours ago. Ddim Rachel Bilson, ond Millie. Oh, cymeriad, ti'n fel, ie. Yn y ffilm, am bod mae hi'n broke a whatever, mae hi bob tro wedi isio trafeilio, ond byth di gellu. A sa'ch di meddwl sa'i mwy excited about, oh, that was a great plane flight, can we do it again? Dyna sut o'n i, nes i mond hedfan am y tro cyntaf pan o'n i'n 21, o'n i'n excited botch. Reit, Bryn, paid y tri yn ei sens o'n da ni smash cutio nôl i New York, lle mae Sam Jackson yr equeiri policeman i wedyn gallu mynd i interviewio'r bully sy'n gysdi fewn i'r banc a wedyn mynd o'n dweud, do I look like I'm laughing, a dyn cutio wedyn i fod tu allan i'r police station a dweud, they boarded a flight to Rome 16 hours ago. Wedyn, da ni'n cutio nôl i Rome. Na. Da ni'n cutio nôl i Rome. Let Bryn do his film thing. Da ni'n cutio nôl i Rome. A maen nhw just newydd fynd i fewn i'r hotel room. So, bod i baggage nhw'n cymryd eich fod Samuel L. Jackson yn gwybod faint amser mae'n cymryd i hedfan yna, a dy hi ddim. Nath hi ddisgyn i gysgu'r flight, a just meddwl, oh, it was 10 hours. Wasn't it? Oh, wow. Yeah. A just fatha, the whole thing, just fatha. Oedd hwnna di weindio chdi, do? Oedd o just fatha, beth sy'n mynd ymlaen? Pan sy'n ddim dwi'n meddwl, tra oedden nhw yn yr awyren, nath hi ddisgyn i gysgu, a nath Hayden just, Anakin, penderfynu, dwi just mynd toilet, oce? A wedyn just portal o'na, jumpio o'na, ag i fewn i pub, couple of pints, nôl fewn i awyren, a just dyna oedd o'n neud. So ti methu jumpio i'r awyren, ddo? Yes. By logic y ffilm, bys yr awyren wedi symud mewn station time. Na, ti'n cofio'r set chdi, ti just neud i fewn i'r set, dweud. Lle bynnag mae o. Philosophically fine. Right, gyna. Maen nhw'n yr Eidal, maen nhw'n cael very sexy, lovely Italian holiday. Mae hi fel mildly suspicious. A hefyd, licen i pwyntio allan pawb, mae yna recurring seren o un o'n hoff ffilms di ddim ni wedi dod fewn yr ffilm yma erbyn hyn. That's right. Lips Sofa o House of Gucci. Mae'r Lips Sofa o'r House of Gucci yn y flat yma. A dwi di gweld y Lips Sofa. Do, mi nes di gyrru llun i ni o'r Lips Sofa. Na, oedd yn exhibit yn y museum. Non-rhechan honourable. Tesa ti'n Adam Driver, 7 foot tall, built of muscles a aftershave, so ti'n fine. So, mae yna Star Wars connection mowr efo'r lips na. Pwy o wyddau? Oes. Just Anakin Skywalker di sefyll o ffymilo. Hwna di'r Wilhelm scream o ffilms di ddim. Ie, Anakin Skywalker ag Ben thingy, my Bob. Beth yna fo? Ben Solo. Wel, so genna i enw fel na, so hwnna mor boring, so ni 100% yn newid o'i Kylo Ren. Mae'n fel cael gamer tag ti, ti'n ma? Like it. So anyway, mae'n amlwg bod na ddim phone tracking na ddim byd yn y byd yma. Mae Jamie Bell yn watched nhw'n cael lyflu gwyliau ac just yn deud, fucking amateurs. Really amateurs, am pam sa'ch di troi fyny yn y Colosseum amser cau? So, maen nhw di dod i'r Colosseum a mae Anakin Skywalker yn sneaking o fewn efo'i special powers. A mae Jamie Bell yna, a mae Jamie Bell just fel... Gyda i ffeithiau diddorol. These are the droids you're looking for. These are the droids he's looking for. Right. Gyda i ffeithiau diddorol am you will open the gate. Yr scene yna. Yn y Colosseum. Yn y Colosseum. Spill.
So, ti'n mynd cael ffilmio fel afar yn y Colosseum. So... Pwy mynd wedi breibio ta? Wel, yn wedig os ti sôn am fath o neud o pam dos o neb arall o gwmpas, a dyn nhw'n mynd siotio fel lawr I neb. So ddaren nhw DALL-E I gallu ffilmio peth cyntaf bora just cyn i'r lle gychwyn, a peth dwytha nos just ar ôl i'r lle gau, tra'n y dal gola naturiol. Wel, dyna pryd oedd nhw trio torri fewn ar ôl nhw gau am fod nhw'n stupid. Ond, oedd y reola yn eitha pendant yn deud, ti'n mynd cael reid unrhyw fath o equipment lawr ar y llawr. So dim tracks, dim tracks, dim dollies, dim goliadau. Oedd bob dim, y tamad yna I gyd cael ei wneud efo handheld cameras a natural light. Ti'n mynd be, oedd yn edrych yn neis? So, wedyn, ma nhw wedyn yn mynd I fiewn I ryw damat, mae'n y cut yn fanna I set, lle maen nhw wedi ail-greu y lefel is o'r Colosseum ar gyfer cael y fight scene na efo Jamie Bell. So mae Jamie Bell yn dod ac yn deud, ti gymaint o amateur, ti'n hyd yn oed yn gwybod beth sy'n hela ti. So mae Rachel Bilson ar un ochr y drws, achos mae Anakin Skywalker wedi dweud, mae'n okay, na i jyst fynd I agor y drws ar ochr arall, gynnau skills. A mae hi fel, hi ddim yn suspicious am hyn o gwbl. Kill, whatever. So, mae'r boi ma wedi... Just troi fyny yn y pub, farw fyw. Flio hi holl ffordd rownd y byd a hyn mewn 10 awr. Mae wedi bod yn cuddiad pethau wrth I, a mae wedi deud, you just don't lie to me, fath o beth. A dweud, be ffwc di'n feddwl? Dyn ni'n wyneb I. So mae o rwan... I've got skills. So mae o'n trio agor y drws yma tu allan, ond mae Jamie Bell di dod a di deud, Granda, ti'n gwybod beth sy'n dod o'r oldi, cos mae gen Jamie Bell ac yn amazing. Acen naturiol fod mae'n dod o... Dio methu bod ddo, genuinely. Acen naturiol fod. Meindio fa. O'n I fatha... Oedd Al suspicious iawn. Aled, fy unig, fy unigryw, fy nghariad anwyl Al wedi deud bod o fel, beth iawn mae o'n trio deud. Dwi'n I just fel, ond... Really, nath o ddim sefyll mae'n dod o County Durham. Dyna di... Oedd o swnio oedd bod yn trio rhaid acen arall on, a dwi'n methu... O'n i'n methu glir a dall pa acen oedd o fod. Sort of Americanised. Just teimlo fatha bod o di gwario rhan fwy o jumping life in America. Dwi'n newydd weld. Ond hwn oedd y darn mwyaf diddorol I fi. Dod I yr holl gwybodaeth oedd gyda fo yn y ffilm amdan yn siarad dysgu fo amdan sgyn ti'n clem nag oes beth sy'n actually mynd ymlaen ac nath nhw just skimio dros dy fo oedd y exposition dump anferthol rhwng mewn fight scene a just fatha oedd y paladins wan te paladins goffes I stopio roedd I steitlau arno so basically dyn ni'n disbonio mae basically space detectives magic detectives di troi fyny they're religious they're nuts Gymraeg sy'n just I gael nhw'n point and deans oes e dyn nhw'n part o'r capal dyn nhw'n dyna oedd yr assumption ydy bod nhw'n rhywbeth crefyddol government agency Tyma, bod nhw basically yn fel rhyw fath o extremists crefyddol oedd yn deud God yw pob un. Dwi'n edrych ar filmography Jamie Bell. Pwy wyddai bod mae Adventures of Tintin newydd wedi cael ei annawnsio? Gret. A nes I bod I lyfio Tintin cynta, ond y neb arall wedi. Average, on average. Y movie dwi'n siarad amdan. Y plant ydi jo. Anyway, sorry. Betche, di bod nhw wedi castio Tom Holland. Dwi'n edrych ar IMDb fo. Mae career wedi bod yn really siomedig. Do. Really siomedig. Am rwy'n mor dda. Gafodd o gymaint o lwyddiant. Ti'n gwybod beth ti'n gael gyn Sam Jackson, basically. Ond pam ti'n cael Hayden Christensen a fo ar sgrin rhywun pryd, ti'n gallu dweud, mae Jamie Bell yn gwybod sydd wedi actio a di Hayden Christensen, i'n mynd fo fucking clem beth sy'n mynd mlaen.
Mae'n trio i ora, ond hwn Mae Jamie Bell mewn ffilm gwahanol, fod yn onest, achos dio ddim yn bod yn ffilm star, mae o'n actio fel yr emotional reality o fel, dwi'n jumpio leile. Mae fel y weird paranoia, achos mae'n troi allan bod gen Jamie Bell fel cool jumper fel den yn ganol yr anialwch, neu rhywbeth mae o'n jumpio i, a mae fel bach o conspiracy theorist jumper guy. So mae fel the logical extension o beth sy'n ddigwydd pan wyt ti'n convince bod pawb yn hela ti. Wait, na, mae'n weird, mae pawb yn hela ti. So, Paladins kill... big line o ydi, the Paladins? A wedyn gymryd i amser i fi goffi stopio, rhoi is-deitla mae'n mynd, the Paladins? And Paladins kill jumpers, and I kill Paladins? A wedyn goffes i cymryd amser maith i trio ffigur allan be oedd o'n trio deud. Love him. Wedyn, so, mae nhw'n digwydd bod yn dengid a rhwng off y Paladins mae cael ei lladd. A wedyn maen nhw'n trio dengid o'r polis yn polizia. Yn yr Eidal. Tu allan yr Eidal. No speaky Italian, dwi'n gyd wedyn, very Americans on tour. Mae o'n cael ei arrestio, mae Rachel Bilson yn cael ei fel, it's okay, ti ddim byd i wneud efo fo, fine, just go away. Wedyn mae Mae fam o'n trefnu. Twist. Gymodd hwnna moment. So, mae'n troi allan bod o'n meddwl bod i fam o diwedd marw. Ond nath nhw'n neud o'n iawn. Oedd o'n teimlo fatha... Pwy di hwn? Ie, gymodd... Unwaith eto. Pause a mynd be? Ag eto, hwn di'r actores Diane Lane. Da ni ond i gweld hi mewn un golygfa arall lle mi o'n dallt dwi'n cofio mynd i top yr Empire State Building efo mam pan mae'n 5. Ac oedd ni'n methu cofio hi o'r scene yna. Na, ddim o gwbl. A mae hi just yn ymddangos, mae hi di gwisgo debyg i'r Paladins, a mae hi just yn deud, mae chdi fynd dwan, a mae chdi gael gwared o'r hogan, chys mae hi ond yn mynd i slofi chdi lawr. Oh, right. A that's it. So, mae mam just yn troi fyny, unwaith eto un o'r moments na lle ti'n goffa posio ac yn mynd be? Beth sy'n digwydd wedyn? Da ni nôl Sam Jackson. Mae Sam Jackson yn y tŷ hefo Michael Rooker yn gofyn questions iddo fo. Dwi'n poeni bod y problem wedi mydro dad fo. Spoilers. Mae yn horrible. Mae gen Jamie Bell full on red string basement gen i fan hyn. Mae'n edrych fel Charlie beth yna fo o Always Sunny. Very meme-ified. Mae'n chwarae Xbox. Mae'n chwarae Xbox a mae'n flin bod... Mae'n fath o bod gyda ADD. Very much. Jumpery ADD. Ti'n be? Neurodiverse jumpers probably yn bodoli, ond, gwnwch nhw llai... I don't know, be bynnag ydi Jamie Bell. So, o'n i yn eitha blin fan hyn, achos dyma un o'r ffilms cyntaf i fi watched yn defnyddio ein 4K Apple TV newydd ni. Ac yn anffodus, yr focus puller wedi gwneud job wael iawn. Yn lot o'r scenes yna. Oedden nhw'n soft. Dwi'n cofio un o'r prif bethau ges i row amdan yn coleg oedd gallu ti wneud pretty much cock-ups ar popeth arall, ond ti'n methu ffixio os ti di ffilmio fan soft. So dyna ni, thank you pawb. So mae Den Jamie Bell basically yn Tatooine, sydd wrth gwrs yn hunllef i Anakin Skywalker. Don't like sand. Gets everywhere. Diolch Bryn. Ni'n really gwerthfawrogi'r backup fyna. So, did you read Marvel Team Up? Oh, Jesus. Yn un o'r lines, lle mae Anakin Skywalker fel, dylen ni teamio lan i gyda'r Paladins. Wedyn, mae Jamie Bell fel rhyw fath o genius jumper yn gallu jumpio ceir. So mae'n gallu bod mewn car a mae'n gallu jumpio ceir yn Tokyo. A be oedd pam math i Tokyo? Pam oedden nhw'n dreifio'r car? Just achos oedden nhw eisiau mynd am droi Tokyo, cos maen nhw'n gallu, cos maen nhw'n jumpers, cos maen nhw'n gallu. Oedd o'n just fatha jumpio'r car am ddim rheswm. Oedd o'n i weld fatha fod o'r mission i wneud rhywbeth. Oedd o'r mission i wneud rhywbeth dwi'n ffoc. Na, oedd o just yn llythrenol just i mynd i am spin. Ia, a maen nhw'n just gyrru rownd Tokyo am y noson, a maen nhw'n just yn fatha... Alright, yeah, okay, fine, we'll team up. Just cos fi'n gallu.
Mae beth yn tocyn eitha cool. Down point mwyaf ffilm i fi, lle o'n i'n meddwl, mae o efo plan i wneud rhywbeth. Ie, mae'n rhywbeth yn Tokyo. Oedd o'n plan o gwbl. Na. A beth sydd yn hynod o weird i fi, mae'r ffilm yn 88 munud. O'n i'n falch iawn o hynna. O'n i'n thrilled. Oedd yr editor wedi jumpio o gwmpas y timeline, oedd e just chopio fo fyny. Dyn ni wedi siarad amdano fo'n hirach na mae'r ffilm yn para. Wel, beth di hefyd ydy'r ffaith, yn yr 88 munud, mae'n golygfeidd, so chdi wedi gallu torri allan, a di cael ddim effaith ar y stori o gwbl. It's all filler, no killer, Bryn. A mae o fatha, sut ti'n managio a cael scene fel yn y ffilm, sydd yn ei dim byd, so, a dal cael o'n 88 munud. Mae yna character development lle mae Jamie Bell a Anakin Skywalker yn cael big chats yn y car amdan y ffaith bod Jamie Bell yn jumpy orphan. A mae'n troi allan bod Anakin Skywalker bod mama wedi diflannu pan oedd yn bimp, sef pryd mae jumping abilities yn ymddangos. Ond da ni'n wedi gweld dim sain o hwnna. Dim ond jumping abilities wedi cychwyn pan oedd yn teenager bron o boddi. Anakin Skywalker. It's fine. A mae Sam Jackson yn darganfod bod tramio lladd Michael Rooker. O, ydi. Bod i fam o mae'n cael gweld llun o Diane Lane yn mynd fatha bod o'n nabod hi ond eto nes i'n deall hwnna no payoff ddim payoff mae'n nabod hi cos mae hi'n obviously un o'r paladins magic police so mae notes fi'n mynd yn eitha incomprehensible rwan so maen nhw'n neidio nôl i gyfarfod yr hogan off yr awyren Rachel Bilson achos maen nhw wedi gyrru hi yn ôl cos maen nhw wedi gyrru hi yn ôl i Ann Arbor a maen nhw'n gwybod bod Sam Jackson yn trio cael at i cael at fo so maen nhw'n neidio yna ond o hi di cyrraedd awr yn gynt ac oedd hi di so mae'n troi allan hefyd pan maen nhw'n jumpio maen nhw'n neud rifts in space-time a mae'r paladins yn gallu tracio rheina so good a mae gen Jamie Bell special I don't know rhyw fath o amp mae o'n iwsio i fel trapio nhw trapio paladins ni'n pwyd i deall i fyna mae'n boostio'r cracking time so mae Sam Jackson yn iwsio'r dyfais i dal y rift yn y gorad so mae'n gallu dilyn y paladins so maen nhw wedi jumpio i Rachel Bilson a felly ydy rhoi Rachel Bilson mewn peryg a mae na rhyw fath o jumper urban myth am yr un gai yma oedd wedi trio basically jumpio tŷ cyfan a wedyn wedi manageo fel explodio hynna'n wrth wneud so sy'n edrych yn eitha sick i fi so ni'n quite enjoy gwachod hwnna so wait guys yr unig setup sgan ni'n y peth i gyd yr unig beth sy'n cael talu off ydy, mae na jumper fight mae Sam Jackson bron a lleddyn nhw gyd ond mae'n cos mae Anadin Skywalker o'n i angen Anadin ar ôl Anadin Skywalker hwnna ydy Anadin Skywalker what the title Anadin so mae o'n cos fod i'r chosen one special guy dim Jamie Bell psycho suspicious jumper mae o di gadael Jamie Bell yn rhywle cos mae Jamie Bell di mynd yn weird ma nhw'n cael fath o ryw jumper fight dylse fod mwy cool nag oedd o a mae hyn yn digwydd yn y fatha'r 20 munud dwytha o'r ffilm so mae gen y ffilm fatha 3 climax a sa'n mynd yn nhw'n actually gweithio jumper fight ydi lle mae nhw basically mae Jamie Bell yn endio fyny yn actio i galon bach allan wedi'w suspendio mewn electric pylon mae'n troi allan os ti'n electrocutio nhw dyn nhw'n gallu jumpio a dwi fel os ti'n mewn electric pylon mae hwnna'n lethal dose electric mae'n just digon i wneud iddo fo glitcho tan bach so electric proof hefyd ni sorry, maen nhw'n special. Maen nhw'n gwisgo rubber jumpers neu rhywbeth, I don't know. So, maen nhw'n mynd nôl i'r flat Rachel Bilson lle mae Sam Jackson wedi dal hi fel hostage. Maen nhw'n dal byddi enw fo Anadin Skywalker fel rhyw fath o ritual murder thing going mlaen. Ond mae'n okay. He jumped a house.
That's right, pawb. Mae o'n neud yr impossible. Mae'n jumpio ti fewn i'r afon, a wedyn mae o'n jumpio eto yn ôl i'r llyfrgell. A eto, mae hi yn ymatab I hyn, fatha... Yep. Be ma... It's all good. Be ma cwcr... Mae Anaber yn crazy, da. Be ma cwcr fi dan y llyfrgell, fatha... So crazy. So wedyn... mae am ryw reswm, mae un o notes fi'n deud, mae yna Casino Royale death fan hyn. Os yna rwy'n yn marw mewn sync? Is yna rhyw fath o sync execution yna? Yr tŷ sydd yn boddi, de, ac mae rhai o'r paladins yn marw. O'r Casino Royale death ydy dim yr execution ar y cychwyn. A wedyn... Mae Anadin Skywalker mae Neurofen Skywalker yn neidio Sam Jackson i'r Grand Canyon a wedyn just gadael o'na. Hey Bryn, ydy o'n ffrindiau efo Emperor Paracetamol? Hey! Thank you, we're here all week. So you thought I was one of the bad guys, but I didn't kill you. Ti newydd lladd. I hate sand, I'll leave you here. Get everywhere. Ti newid lladd. Yes, ti ti'n o paladin. A ti'n fatha, dwi'n wedi lladd chdi ddo, so I'm clearly a good guy. Yeah, I'm not a murderer, honest. Wedyn, rhywbeth Grand Canyon, rhywbeth, jumpio I tŷ mam fo I gael atebion, a wedyn mae yna surprise Kirsten Stewart. Young Kirsten Stewart fanna. Mae rhywun fi jyst I meddwl fatha, mae hwn yn iddo hi gwneud ti'n fawr, so oedd hi jyst fatha rhyw side character, a doedd o ddim byd I wneud fod na sequel yn mynd I fod. Ond bobl yn meddwl it's a sequel bit. Ond oedd hwn hefyd yn yr un flwyddyn lle nath I wneud Twilight. So basically, mae Kirsten Stewart ydi merch y fam, so chwaer. Ond peth ydi hefyd... Does she have the powers? Ond mae'r fam yn Magic Police. So oedd hi fel, well, either I had to kill you or leave you. A dim ond rwan o'n i'n sylwi bod y mam yn paladin gyda llaw. Nath o gymryd tan hynna I fi hefyd. Ond peth ydych chi'n dweud o'r focus pulling kids, mae Kristen Stewart, mae hi'n full frame focus fel mae'n agor o drws. Mae'n lingering shot anu hi yn y drws, cytio nôl I ddim reaction gen Hayden Christensen, cytio nôl I hi, mae'r mam yn dod, mae hi wedyn yn cerdded I pen pella'r ffram a cerdded a mae'r focus a hi yn canol trwy'r whole thing a maen nhw'n disgwyl tan iddi hi cau y drws cyn cychwyn gweddill yr golygfa na a does y byd da ni'n gweld pam no payoff. So wedyn a dyna di'r diweddglo lle mae'r mam yn deud well I had either kill you or leave you because the powers emerge when you were 5 ac yn I fel well hyn obviously ddim di digwydd achos oedd y kid bach ma'n ffain tan bod o'n angsty teenager but you know dwi'n edrych ymlaen I plant fi gyrraedd 15 a wedyn magically troi fewn I fucking jumpers be bynnag a wedyn ma' nhw gyd yn mynd allan Sean the sheep yn popio fo'n I pen fi a wedyn ma' nhw gyd allan yn yr eira a mae popeth yn ffain am Rachel Bilson fel gan I fynd I jumpio rownd y byd neu whatever ma' nhw'n mynd I wneud the end Mae'n oer yma gan I rhywbeth cynnes please gan I fynd I so guys jumper so un o ddau notes arall just cyn cychwyn so fe i'n deud y cychwyn loosely based on the book a fel dwi'n deud loosely based a mae o'n andros o beth diddorol darllen y plot summary yr llyfr so mae o yn darganfod bod o'n gallu jumpio mae o'n diag o'i dad sy'n abusive a mae o'n neidio i'r llyfrgell a'r llyfrgell ydy'r lle saff safe space right a mae'n poster fatha you can always escape in the library fath o beth so beth sy'n digwydd ydy mae o'n neidio o rwth mae o'n mynd I fyw yn rwla a mae o'n cwrdd â hi later on so diolch yn nabod hi yn y llyfr mae o just yn cwrdd a be bynnag oedd Millie mae o wedyn yn mae o jumpio un o'i abusive boyfriend hi I rwla a mae'n trellan bod o'n police officer a mae pobl yn dechrau
trio hyntio fo lawr, trio dall fatha pw ffwc ydi boi ma. Mae o wedyn yn trefo ni, mae'r CIA wedyn yn fatha mynd, hei, mae'r boi ma yn Algeria a mae o wedyn yn New York, be ffwc sy'n ymlaen, a wedyn maen nhw'n trio recrwtio fo i fod yn spy ar ei gyfer o, a dyna beth sy'n mynd ymlaen. So mae'n actual lane sy'n neud sense, a mae'r byd yn ymatab yn y ffordd sy'n fatha, fuck, mae'r boi mae'n gallu jumpio o un lle i llall. Be sy'n digwydd i fysa'r military mynd fatha, fucking hell, yeah, we'll have that. 100%. So, ond, beth sy'n digwydd yn hwn ydi, maen nhw wedi creu yr paladins ma allan o'n unlla. Dwi wedi cysylltu fo'i byd. Da ni'n mwyn gwybod, fel ydys ti, beth yw'r cost o'r magic ma, blawd ar y fe. A di Neurofen Skywalker ddim yn dysgu gwers yn y thing ma. Dwi ddim yn tyfu fel cymeriad, dio ddim yn cael unrhyw fath o consequences i diolch yn haunted gan y ffaith bod Jamie Bell dos ddim ond mae di gadael Jamie Bell mae Jamie Bell dal as far as we know mewn pylon yn glitcho allan yn mynd yn fwy o fwy insane ond dos ddim consequences Durham dos a byd yn diolch yn dysgu byd, diolch yn tyfu fel person. Na, diolch yn newid o'r cychwyn. Diolch yn newid. Ar unig peth sy'n digwydd ydi, mae o di roed Rachel Bilson mewn mortal danger. Mae hi'n ffain efo fo, cos oedd hi'n 2008 a doedd gen merched ddim teimladau nag agency yn 2008. So mae'n ffain, oedd gen i ddim. Oedd cael y jump, doedd. Jump. Ar y nodyn yna. Dwi'n meddwl, ie. Ar y nodyn yna, dwi'n meddwl dylwn ni fersiwn Cymraeg o'r enw Shelfo. Fersiwn Cymraeg o'r enw Cardigan? Ti'n just yn appeario ar y shelf. Oce. Budget y ffilm, faint ydych chi'n meddwl? Dwi wedi weld o, sori, fe drefn gesio. Eitha dipyn. Be di 2008? Ti'n edrych ar 200s yn 2008 yn dweud? Na, budget 85 miliwn. Bargen. I suppose dydy'r special effects ddim yn amazing. Mae'r special effects yn kind of Back to the Future level special effects. Faint ti'n mwyn oedd yn neud yn y box office? Dim gymaint o hynna na. Sa ti syni. Okay. Nath o'i budget yn ôl ta? Do. Ar mwy. Dwi'n mwyn gwybod. Dwi wedi budget. Ti di deud number. Gwaith. 225 million. Ti'n mwyn beth, dwi'n falch pa mae fel na. A beth sy'n diddorol ydi, oedd o'n critical failure, ond oedd o wedi wneud i bres. Boi Born Identity di ond de, so ti'n ma bobl oes Born Identity. Nes i watcha do, ac o'n i fel, mae hwn yn trio bod yn self-serious film. Mae'n trio bod fel, check it out hynna. Ond fel rwy'n sydd yn gwybod amdan magic systems a powers and shit, ti fel, mae Jamie Bell yn really good yn efo. Na i ddeud hynna. So wedi bod yn well os oes wedi aros yn agosach i'r source material. Dwi'n gwybod be oedd y source material. Nes i'n gwybod dweud, oedd Jamie Bell wedi fel materialisio bus. Oedd o'n di grabio fel bus yn un o'r chases. Oedd hwnna'n eitha cool. Oedd wedi fel flipio bus London bus fewn i'r anialwch i trio sgwisio Samuel. Nath hwnna dweud neu fi just meddwl am Harry Potter darn yna am rhywbeth. Dwi'n bo. Very much. Oedd Harry Potter yn neud yr effects yn well rhywsut. Ond hefyd dweud Diana Lolly neud o well hefyd. Oedd Jamie Bell definitely mewn ffilm gwahanol i bawb arall. Oedd Jamie Bell mewn fel oedd i'n lyfio'r egni oedd o'n dod oedd yn chwarae'r emotional intensity o boi oedd wedi bod yn fel jumpio rownd y byd am beth. Dwi'n meddwl, os oes ti'n neud y ffilm yma heddiw Tom Holland yn efo. Na, so Tom Holland fysa rôl Hayden Christensen a bysa fo'n likeable a fysa yr cymeriad Jamie Bell yn hynach. So fysa fo Jamie Bell jyst yn edrych sia 15 dim boes faint i oedra na. Na, ond sa ti rhoi rhywun sydd fatha mwy bod o ddim quite mor
blentynaidd. Mae actually ar mission. Fatha, diolch yn chwarae Xboxes, diolch yn chwarae... Does am fatha Mountain Dew Code Red yn y fucking bunker. Love it. Mae o actually yn cadw hi'n fatha... Yeah, he's on a mission to find Sam Jackson. I don't know, mae'n eitha murderous. Ie, Jamie Bell. Hogia. Dy'r ffilm ma ddim werth yr amser. Da ni wedi actually siarad am y ffilm yn hirach na'r ffilm. Peidwch a gwachio do, basically. Mae ffilms di ddim weithio da ni'n rhoi recommendations fel, mae hwn werth i watched. Na. O'n i'n mynd i ddeud, mae'n a bit funny. Mae'n Elfyn, ti'n gweld be oedd yn trio neud? Ti'n meddwl dylen ni just watched ffilms da ar gyfer y segment yma? Sa'n ni'n gallu siarad dan nhw'n quite mor hir. Mae'n anodd. Mas i just mynd i am, good. Great. Ie, ys licio bit yna. Mae creative failures llawer gwell. Ni. Right, sôn am pethau sy'n llawer gwell. Dowch efo fi i'r after party. Hogia, be ydych chi eisiau awgrymu i bobl sydd wedi gwrando mor hir y hyn am rhywbeth dylen nhw fod yn gwylio? Pwy sy'n mynd gyntaf? Alla'n gweld chi? Alla'n cymryd dim visual cues gen unrhyw un? Wel, mae Paramount Plus, da ni'n gwybod bod yn cael launch o wan, so os da chi yn teimlo I have it on good authority, chys fyny at wan doedd ddim ffordd i gwylio fo, so swn i'n posibly gallu wybod, ond mae Star Trek Strange New Worlds supposedly really da i fod. Mae'n pobl opinions that I often share yn dweud i fi bod o'n bethau da yn efo. Mae'n lot o'n efo fatha... Mae'n gyd i Anson Mount yn efo sydd yn... The Iestyn Lloyd of America, fel da ni'n licio gael efo. A mae'r quiff yn fwy, fatha... The quiffs are bigger. It gets bigger. Bob dim yn fwy yn America. A mae hefyd mewn 4K, so 4K quiff. Wel, mae Iestyn omlaen i fan hyn. Mae'n glorious... Na, di o ddim, actually. Ond, na, mae'r criw i gyd yn wych. Mae o'n fatha... Mae o'n cymerdi yn y series mor reich hefyd. Mae o'n mynd yn really fatha mwynhau yr silliness o'r concept hefyd, so mae'r whole thing yn really da I watch it, so os ydych chi am mynd am Paramount Plus, mae Star Trek Strange New Worlds pwy ydy deud, oedd rwy'n ydy deud bod o fel, mae o nôl i beth ti'n gael fo Next Generation kind of Alien of the Week classic strwythyr. Mae o'n yn y kind of syniad yna, mae o fatha mae gen ti rei episodes, so mae nhw'n fynd yn erbyn y gôn yn un episod, a mae yna fatha Silent Hunters, a mae yna bit arall lle, mae yna fatha body swap episode, a mae'n hilarious. So mae gen ti Spock a'i gariad yn mae nhw'n swapio cyrff, a mae'n hilarious, so gen ti un yn tractio fatha'r llall, a mae'n really da. Mae hwn actually, achos dwi'n mynd fan hollol yn ydych chi, dwi'n gwybod os ydych chi wedi pigo fyny ar y ffaith mewn rhan fwyaf o after parties, nad ydw i'n awgrymu unrhyw tyledu, achos dwi'n llythrenol ddim yn cymryd yr amser i watched nhw, achos sa plant ddim yn mynd i gysgu tan 9 o gloch yn nos, a dydw i ddim yn gallu dedicatio awr arall yma wedi watched rhaglen. Hefyd Anson Mount Anson Mountio holl ga i just check allan twyd y Venn diagram Haclediad Horniness sef subtitle y rhaglen yma ydy'r Venn diagram Haclediad Horniness yn mynd ar Anson Mount ydy Anson Mount yn fel it's just a circle 100% dwi'n gwybod yes mae just o edrych yn y mirror i ti ddo well dwi'n bod mae'n iawn dwi wedi gweld gwell he's no Iestyn quote Anson Mount ... he's no Iestyn brilliant yes sorry Anson beth ti wedi bod watcho sorry I need just down the stereo now well fatha mae pawb arall bron
99% o'r wlad yn gwylio ar y funud. Mae Stranger Things Season 4 yn anhygoel yn fy marn i. Mae'n cael reviews da iawn o tu ni hefyd. Yndi, so mae wythnos nesa neu wythnos wedyn, mae'r 2 benod ola tymor yma yn dod allan, ond hyd yma mae tymor 4 ddim wedi siomio o gwbl, os mae hwnnw werth i weld. Dwi yn gwisgo, llai just pwyntio allan, gan bod hwn yn visual podcast i neb ar hyn o bryd, cos mae cameras pawb yn ffact. Dwi yn gwisgo Kate Bush gig t-shirt fi o weld Kate Bush yn live. Llai just deud hwnna to? Sorry, dwi'n gwrs nad chi glwyd hwnna. Nes i weld Kate Bush yn live. Sorry, just hang on. Nes i weld Kate Bush. Kate Bush. Yn live. Live, yn 2014. A not even joking. Rhwngth hi a Kiss ydi fel the greatest live experiences dwi rioed wedi cael. Lawr yn Tesco? Oedd hi yn Tesco gyda puppets a Rolf Harris. Waw. Dwi'n yn gwybod os chi'n gwybod, ar album 2015 Ariel, mae Rolf Harris, mae gen fo fel... mae o'n rhan o'r album, mae o'n chwarae The Painter yn efo. So, it's a bit of a misstep on the old Katie fanna. Ond, oedd o'n stunning. Oedd gen i'r show ma, ac oedd o'n beautiful and amazing, ac o'n i'n fel 8 mis yn disgwyl merch ianga. A o'n i'n sefyll right on the top. Oedden ni ddim di gallu cael tickets istedd, oedden ni mond di gallu cael tickets sefyll. So, o'n i'n pregnant lady yn sefyll yn y ac oedd o'n ffain, o'n i jyst mynd sefyll trwy ddefo, cos o'n i eisiau gweld Kate Bush yn live. Ac o'n i'n watch da, a trwy'r siow i gyd, mae gen hi fel y puppet yma sydd yn representio fel plentyndod a fel plentyn hi'n tyfu a stwff. A ti'n gallu gweld yn amlwg mae'n cael ei operatio gan puppeteer ydy gyd i gwisgo mewn body stocking D. So ti fel, that's really cool, mae'r puppet yma'n just fel, ti'n fel artist's doll. Fel sharp artist doll o ddo. Oedd hwnna'n amazing. A wedyn oedd hi'n canu'n amazing ma, a mixes beautiful, ac oedd hi llais i dal yn swnio'n greit. A literally, a diwedd fel big finale yr whole extravaganza theatric yma. Mae'r puppet actually yn torri'n rhydd o'r puppeteer, a mae literally, so mae'r puppeteer yn y black body stocking, just yn sefyll yna yma, a mae'r puppet yma just yn cerdded off, a just a does I swear to God oedd fel Pinocchio moment, cos o'n i fel, does dim strings, dwi genuinely ddim yn gallu gweld sut a dwi'n cofio fi yn teimlo fel hormones ydi hwn neu rhywbeth dwi'n mynd i llewygu cos mae hwn yn freakio fi allan a the music yn really intense weird so good Stranger Things experience o'n i'n meddwl fair play oedd o'n stunning o show on Kate Bush ydys ti Kate Bush yeah, K-Bush. Yn fyw. Oedd hi ddim di marw. Well, K-Bush. Fair enough. K-Bush, just mynd i cael ymlaen deg K-Bush, cyn bod yn mynd yn awkward. Be ti di bod yn weld o siont? Wel, da chi'n gwybod bod fi ddim yn gwachio teli. Dwi wedi bod... so I have... Dyn ni wedi... Dwi'n lyfio ein slow descent ni yn nôl i physical media. Dwi wedi grabio... a dangos i'r mab a oedd o wedi'w gyfareddu yr extended editions o'r Lord of the Rings DVDs o 2003 dwi'n cedi o'r DVDs dyn nhw? Y DVDs, wante oh my god so ar the 4K display ti'n dangos yr SD versions o Lord of the Rings paid a bod yn snob achos na i rhannu fo yn y notes right mae'n troi allan yn ôl Reddit cos mae pawb yn gwybod bod bobl Reddit yn rili gallu yn holl ffain. Y transfer gore maen nhw'n credu o'r film prints ydy y DVDs, achos maen nhw'n ffwcio fyny'r colour temperatures ar y rhai eraill i gyd. Anyway. Dyma lun o'n chdi a wedyn na i gymharu efo 4K remaster gyda fi. Hefyd, a lot o bobl yn deud bod yr effect ddim quite ydi dod drosodd yn great in the old 4K remaster, so... Be sy'n ffynnu yw ar ydy, fi dyn ni gyd dwi'n meddwl sy'n gweld gwyn am Iestyn yma fatha bod o'n ar fi'n chwthu fyny, mae'n mor flin efo hynna. So anyway, dwi hefyd wedi prynu. Ti'n gwybod beth yw? Physical media.
ma fel bobl na sydd yn cadw turntables i fynd, mae gennau dal physical media player. Da ni wedi bod yn gwachio DVD School of Rock heno ma. Wow. A mae gennym ni dal CD player yn y van. Y van amazing sgennym ni. So, mae da ni'n gwrando... Da ni'n gwrando... Yes, 100%. So mae gennym ni dal... Da ni'n cael yr experience o wrando ar albums pan da ni'n mynd ar road trips o stuff. So dyma plant, dyma albums, dyma Meatloaf's Greatest Hits Volume 1 and Volume 2. Ddim hyd yn oed yn jocian, right? So dwi eisiau bod y person ma sy'n pasio lawr physical media i plant fi. Dwi hefyd, dwi eisiau gweld chdi'n gyrru lawr y stryd yn Gaerdydd just yn chwarae Daft Punk. Mae gennau Daft Punk albums fi. Mae gennau y Daft Punk album nes i crasio car fi iddo yn 2001 dwi'n credu, sef discography. Mi nas i crasio car fi, hwnna oedd o'n brofiad, oedd o'n eitha tebyg i mynd i watcha Cybush in live. Cybush. Great musical experience. So, Lord of the Rings Extended Edition. Dwi yn dyfaru dangos yr Extended Edition sydd efo gynta, achos the Extended Editions oedd fel, pwy di hwnna? Be sy'n dig? Ac yn i fel, gryna. So, wedyn, nes i'r charity shop, a digwydd bod yna box set o'r fel Standard Editions DVD yn y charity shop, am £1.50, ac yn i fel, ti'n ma be, nhw'n i watched hwnna nesa, wedyn nhw'n i gymharu fel. Nesa. Oh, God. Chos gas gyda i'r Extended Editions. Chwys oer. Ie. Pan dys gen ti ddim profiadau fel na i pasio lawr y blant dit, all digidol. Mae £1.50 yn bargen. Ganda. Allai werthu fo'r Music Magpie am £5 nesaf, pai ti a ffain. So ydy si, pam doth y Lord of the Rings allan yr un gynta, fyswn ni'n darllen y llyfr ar ôl gwachad y 3 ffilm. Yn eisiau gwachad, yn gafio ffordd y stori. Mae fi gwachad yr island, a mae fi dweud, gret, a mae'r Twin Tower, mae'r Two Towers, yr un trydydd, be bynnag Return of the King, yn dod allan, a mae fi dwi'n really bothered. So nes i'n mynd i weld o. So, ges i get out of jail efo'r un yna. A si dal yn di weld o? Yna, gefur ffar. So, pan dwi'n symud i Llundan, dwi'n byw efo dau fet i fi, a ma nhw'n big Tolkien, ma nhw'n Tolkien nuts, oce. A ma nhw'n deud, o reit, da ni'n mynd i weld The Hobbit, ti eisiau dod? A dwi'n dweud, gret. A ma fi'n deud, nes i dyfaru, it was shit. So ma fi'n mynd a gwachad y ffilm, a ma fi ar y bus ar y ffordd yna, ma fi'n cyfadda iddyn nhw bod fi'n mynd i gwachad y trydydd yn. A ma nhw'n deud i fi, be? Ma nhw'n fatha bod fi wedi deud bod fi wedi sathru ar gath na rhywbeth, fatha fi di'r person gweitha sydd wedi bodoli. So mae'n mynd i gwachad yr fucking Hobbit, a wedyn gorfod dod yn ôl a gwachad yr extended fucking edition. So ni'n di rhoi ti fewn am yr extended version i dechrau fo. So gorfod i eistedd trwy the fucking Hobbit, a wedyn gwachad yr extended edition o The Return of the King. A ni fatha... A wedyn, nes i gorfod... A wedyn nath nhw wedyn brynu copi o'r fucking Lord of the Rings i fi then i orfodi ti ddarllen o. A ti'n be? Llythrenol o peth gweitha dwi'n wedi darllen yna mywyd. Sti orffen o? Na ddo. O'n i'n gwybod bod ti ddim fewn i fantasy. O'n i ddim yn gwybod achos bod gen ti fantasy PTSD. Na. Fantasy story, nes i darllen lot o Song of Ice and Fire. Nes i just cael bod efo fo. Mae'n oce, George R.R. Martin, ddim yn bod efo fo fyd. Fucking... Mae'n bits yn efo fatha... Mae'n deud i chdi fatha... Mae'n hobbits o gwahanol sizes a bethau. A hollol di... Mae nhw'n introducio the all-powerful ring sy'n corruptio pawb, a wedyn mae nhw'n introducio cymeriad sydd yn impervious iddo fo. Na, mae just good guy. It's good guy, mae gen fo ffrindiau. It's fine. Ond mae sbio, dwi'n cael 20 mlynedd o flashbacks o sbio fewn i llygyd Elijah Wood, right? I mean, mae'r gwyneb yna yn insane. Sicr. Mae'n insane. Like,
oedd llew yn watcho do, ac dwi'n eitha hyderus bod llew wedi cwmpa mewn cariad, mab hynna fi, bod wedi cwmpa mewn cariad hefo fo, fel nes i, just fel... Hwn, a bromance, Sam ydy'r MVP o'r ffilm yna. Ti'n gwybod? Ti'n gwybod hynna? A just, anyway, hei, dwi'n angen deitha chi fel mae ddad i Lord of the Rings. Podcast dwi wedi bod yn gwrando arno. Ond dwi eisiau gwybod, hangan, dwi eisiau gwybod, nes ti weld Hobbit Part 2 and 3? Na ddw. Diolch ddew. Oedd y Hobbit yn wrong. O'n i'n barrels fucking platiau juglo fucking... O'n y prin digon o gynwys i wneud un ffilm a mae nath nhw ni tri yn nhw. Wel, mae'n amlwg bod Peter Jackson ddim yn nabod Jeff Goldblum. A wedyn nath nhw'n neud y cwmni Peter Jackson ymlaen i neud fucking London on Wheels. Classic. Absolute classic. Mortal Engines. Hey, da ni'n gwybod amdano fo. It's previously of this parish, boys. Podcast dwi wedi bod yn gwrando arno un newydd. Think This American Life ond ar gyfer Reddit threads. So, Endless Thread ydi enw fo. It's American Public Radio, ond maen nhw just yn basically neud deep dive investigative journalism ar like hot and trending Reddit stuff. A mae'n really entertaining, really wybodus. Lot o stuff yna fo. Ti'n deepfakes, maen nhw wedi gwneud fel Pennod cyfan ar fel deepfakes, oedd fel dynes ydi ffindio o'na fel cheerleading squad, ac oedd o'na fel deepfakes di cael ei gyrru round o fel cheerleaders yn smocio a veipio a fel bod mewn pornos amateur a stuff. Mae'n troi allan un o'r mamau oedd wedi creu deepfakes, ond guess what, spoilers, mega twist ar y diwedd. Neu ddim deith chi beth y spoilers, mega twist ar y diwedd. Great, very, This American Life on fun ac amdan yr internet mostly. So Endless Thread ydi hwnna. A mi nes i watched 10 munud o episode ola Obi-Wan a nopio allan o'n fo, achos oedd o'n shocking. Crap. Dwi'n meddwl dwi wedi weld 3. Be ti di meddwl amdano fo? Allai ddim hefo Star Wars. Allai ddim. Allai ddim. Dwi'n mynd i fod fel, this is not my Star Wars. Ond dwi just fel, it's a cash-in, mae'n rubbish. Mae'n rhywbeth yn teimlo just off yn dan yr holl beth. Dwi'n methu pleisio fo. Mae'r stories... Fath oedd Cynnan yn gwylio fo efo fi lle mae'r ferch yn rhedeg trwy'r ddinas ma yn y nos. Ac fatha, pam so neb yn dal o ferch ma, mae hi'n tiny, ac wedyn ti'n gweld pobl yn rhedeg ar ôl hi, a maen nhw 10 metr tu ôl, a wedyn mae'n mynd rhwng gornol, a wedyn maen nhw 5 metr tu ôl ydi, a dwi'n fatha, lle gath i'r boost na a mae just yr holl beth yn teimlo'n does dim jeopardy, cos ti'n literally'n gwybod pwy sydd yn episode 4. Ti'n literally gwybod hynna. Mae stwff fel ma'n tri llenwyr bylcha fatha lot o fanservice. Yr unig un sydd wedi gweithio di Rogue One. Achos oedd Rogue One just a cusp o fod fel... O ti'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, ond ddim yn gwybod sut oedd yn mynd i ddigwydd, ac oedd o'n dda. Ac o'na jeopardy, ac o'n i'n teimlo fo. O'n i'n teimlo, oedd o'na'n really dda. Ond... Oedd Solo, problem efo'r Mandalorian oedd fod o di dod O'n i'n meddwl na The Mandalorian oedd Boba Fett. Na. Y problem y Mandalorian fod o di dod ar byd. Ond nid yr un cymeriad y dylen nhw fod. Na, it's a creed. So the problem oedd fod o di dod a Luke a bachu i fewn iddo fod o. Mae wedi dragio yn lle fod o just yn bounty hunter on just going about his business. So hwnna wedi bod lle pe bach well. Ond fod mae'r rhai lle mae o fwy fatha Good, the Bad and the Ugly. Mae nhw'n gret o episodes. Genre ffilms yn de, ti'n rhyw? A dyna oedd y thing oedd o fatha... Peth ydi fetch quests efo story arc dros di benno ydi o. Ond mae o'n cadw'r stori'n fach yn beis ar fod just fatha hired gun yn mynd o planet i planet. Ond o Obi-Wan oedd just watched, ti'n ma, o ti'n cymharu hwnna hefo, chos dyle fod y stakes yn massive. Obi-Wan Kenobi versus Darth Vader, dyle fod yn gred. Ac oedd y lightsaber battle diwetha, just nhw'n weld ei gilydd hefo fel, be?
creigiau, a nes i just nopio allan hwnna, achos o'n i fel, dwi di gweld Last Jedi, sef, dwi'n gwybod, oh god, sôn am Reddit, ond i fi, oedd na, big stakes, good fight, awesome visuals, oedd pob beth yn dywyll, oedd pob beth yn murky, oedd yr bloody, sort of background, da ni wedi bod yn siarad lot amdan, mae'n nhw siôn yn low-key, mae'n nhw siôn i gyd o'r stuff Disney Plus ma, y digital backgrounds na i gyd. Mae pob beth yn edrych yn llwyd ac yn flat ac yn depthless, bod nhw'n ymddangos yn fast, ond i ddim yn teimlo bod o'n adio dim byd iddo fo, a o'n i just, na, dwi allan o hwn, achos dio ddim yn stori bod gen i unrhyw ddiddordeb yn efo, ond falle just fi sy'n bod yn hen ac yn cynical. Wel, na, dwi'n meddwl bod ti'n peth, be ydy'r stori ti'n neud? Ie, be ydy'r stori, fel pam bod ni'n deud y stori ma? Pam bod angen deud y stori ma? Ie. Na. Mae'r stuff anthologies diddorol. Mae'r un peth ar Book of Boba Fett, lle oedd o just fucking stupid, enwedig yr 2 benod ola. A dyna beth sy'n pam, cerwch y fi drwy ddefo, pam bod The Mandalorian, pam bod onid dyle The Mandalorian fod yn Boba Fett fel cool western story, pam bod angen dydych fi pam? So be gynti oedd gyfres 1 a 2 o The Mandalorian, wedyn gynti The Book of Boba Fett, nath basically troi mewn i cyfres 3 o The Mandalorian. Nath The Mandalorian troi fyny hanner ffordd trwad a cymeru drosodd y sioe. Peth ydy, oedd Boba Fett in particularly yn gymeriad fully realised. Oedd o'n suit cool. Oedd o suit cool, and that was about it. A ddario farw fatha chump yn dechrau Return of the Jedi. And that was about it. A mae'r fans wedyn di creu mythology o gwmpas o'r fatha most feared bounty hunter ma. Ti fatha, be ddigwyddodd ar yr actual ffilm yn byd? Be sy'n text, be sy'n canon, be sy'n subtext. Just, dydyn, beth sefyll yn gongol neud yn byd, a wedyn ti'n fatha, mysterious. Tybod, a dyna di'r thing y Mandalorian, mae o yn very slow, mae o'n calm, a dydy o'n mynd yn mental, a dyna di'r... Mae'na pace western yn efo. Exactly. So maen nhw'n dechrau really efo blank slate mewn ffordd. So mae'r cymeriad yn cael amser i datblygu yn ara deg efo beth sy'n mynd ymlaen ar y sgrin. So mae o'n ara deg, mae o'n just gryndo, mae o'n methodical. Ti'n gweld hyn i gyd yn datblygu trwy'r sioe. A ti wedyn yn gweld wedyn yn ymateb i Grogu ac yn fatha, mae o'n di cael newid. Mae o'n di gweld y plentyn dio, mae o'n teimlo fatha, shit, mae hwn fatha fi. Reit, haid i fi edrych ar ôl hwn. Ti'n dod i smash cutting Book of Boba Fett, mae'r Book of Boba hwnna'n dod efo pwysa bob dim oedd yn The Empire Strikes Back, bob dim oedd yn Return of the Jedi, bob dim oedd yn extended canon bullshit, bob dim digwyddodd yn prequel trilogies. Mae bob dim yna'n fatha, mae'n ormod o bwysa i cymeriad da ni wedi gwared dim amser yn establish o. Just so nôl i'r Mandalorian, just ddatha bob i'n pen fi, mae werth i weld, am fod na benod yn sefyll allan i fi yn efo, lle oedd o, diolch yn tynnu helmet, mae'n rhan o'i thingo, ac wedyn, oedd nhw'n gorau torri fewn i'r lle mining yr Empire ma, ac oedd o'n gorau tynnu helmet, ac oedd na tensiwn masif yn y scene yna, lle oedd o'n ista dros ffordd, oedd y boi ma'n ista dros ffordd i'r bwr, ac yn gorau cyfiawnhau fod nhw, nhw'n gwybod maen nhw'n siarad amdano, y boi ma yn mynd yn flin efo un o'r commanders eraill, am fod oedd nhw wedi bod mewn rhyfel efo fo, a dweud, nes i golli gymaint o bobl yn y lle yna, a oedd o just yn anhygoel o golygfa. Sydd rhywbeth ti ddim di cael yn Book of Boba Fett nag yn Obi-Wan, ti'n bo?
Guys, dwi'n gwybod gallwn ni siarad am actual pethau serious. Dwi isio heads up ar YouTube channel dwi wedi bod yn gwrando arno lot. Dwi ddim yn gwybod di hon definitely ddim yn Iestyn a Bryn worthy, ond dwi'n gobeithio bys y bobl eraill yn fa. Dwi ddim yn gwrando ar Mina Lady enw hi, mae hi'n YouTuber, ond mae hi'n siarad loads amdan fel fashion history, ond mewn ffordd fel cymdeithasol. So mae'n neud fideos bach really cool amdan fel pan bod Americans wastad yn cael danodd nhw di ffixio, pan bod celebrities wastad eisiau fel danodd yn allan, pan bod Victorian fel pan bod bobl minted wastad eisiau dwy'n stuff, fel mae'n neud lot o social commentary, ond mae'n really wybodus, mae'n really funny, a dwi'n sy'n ni'n licio fel bobl eraill gwrando. Mae'n swnio'n awesome. Ond y sallai o grymu unrhyw beth, dwi'n cedi dyle fod bobl yn gwrando ar y podlediadau Cymraeg sydd ar fyny ar gyfer y British Podcast Awards, achos, oh my god, beth ydych chi'n neud yn gwrando ar hwn pan mae yna stuff safonol, gallech chi fod yn gwrando arno yn Gymraeg. Iestyn Bryn, unrhyw nodiadau olaf cyn i ni rapio'r mofo yma fyny. Mae Fall Guys newydd ddod allan am ddim. Sorry, di sbethu byd o Bryn. Ond fod yn gweld o. Mae The Boys. Mae The Boys season wedi di cychwyn yn ôl. Mae mwy o'r un peth. Ar consoles i gyd mae Fall Guys allan am ddim, sydd yn online just rhedag fatha Japanese, tybod, pawb trio rhedag trwy sebon a cael ei nocio drosodd. I love it. Mae fel Takeshi's Castle. So ma hwnna i gyd mae am ddim ers wythnos yma. So mae pawb yn gallu chwarae fo'i gilydd online efo hwnna. So mae werth trio hwnna, ac dwi wedi bod yn chwarae It Takes Two efo Shari, a dwi wedi bod yn chwarae efo Cynan, a basically mae o'n stori am mam a dad, reit ar ddechrau'r stori yn dweud, da ni'n mynd i cael divorce da ni'n mynd i'w gilydd, a mae'r plentyn yn clywed hyn ac yn efo dolls bach ohonyn nhw mae hi wedi creu ac yn really eisiau nhw fod yn ffrindiau. Mae'n ennill Game of the Year, do? Do, dwi'n meddwl. So mae nhw'n deffro yn cyrff y dolls ma, a ti'n gorau, a ti'n mond yn gych chwarae fo two player. So, da chi'n gorau gweithio efo'ch gilydd trwy'r levels yma, trwy'r fatha hynny I Shrunk the Kids vibe, crazy. A trio achub eich berthynas a'r plentyn. 100% wholesome gaming. Mae na craziness yn mynd ymlaen yn y fodau. Mae hwn yn swnio'n greit. Ti'n meddwl beth, dwi wedi gweld artwork hwn, ond dwi ddim actually wedi edrych fe yn game trailer. Mae'n hyfryd i edrych ar, ynddi? Hyfryd. Mae'n edrych yn hydol. So chi'n goffo gweithio fo'ch gilydd. I love it. Oed. I love Teamwork. it. Da ni'n edrych am big, da ni di bod yn chwarae Super Mario 3D World fel 4-player, fel teulu cyfan, a mae o'n fucking adorable. Da ni gyd yn chwarae fo fel teulu. Ti'n gallu chwarae hwnna multiplayer? Super Mario 3D World? Dwi wedi chwarae fo eto. Do, so basically, ti'n gallu chwarae fo up to 4-player. Mae'n brilliant. Da ni fel teulu di bod yn chwarae fo da ni di fel bron 100% fo, fel teulu hefo'n gilydd, a dwi 100% yn awgrymu fo i chi gyd fel teulu, achos mae o mor flexible, fel mae'r rhain yn ni, mae'r mab yn fel fi'n pro gamer mam, check it out, speedrunning moves fi, a dwi fel, okay, a wedyn thing speedrunning there. Just fel, can i eisiau chwarae fo i gael hwyl? So mae Super Mario 3D World yn clas am hwnna. Anyway, guys, diolch i pwy bynnag sydd wedi cyrraedd mor belled â hyn. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael run fach dda. Yes, dwi ddim yn gwybod sut wyt ti'n mynd i wneud cychwyn y siow ma hyd yn oed, wneud sense. Na i just wneud jingle o butlins o'n nhw. Please, gyda. Diolch o galon. Bryn, dwi'n cymryd bod ti dal yma. Nos da, Sionet. Bryn wedi nopio allan o'r siow yn bar. Rhi gormod Covid. Mae'r fever dream ma, dwi'n eitha sicr. Fever dream, popeth yn great. Diolch i chi gyd, diolch am eich cefnogaeth. Mi fyddwn ni nôl am extra party hwyl yr haf mis nesaf, falle?
potentially. Mi welwn ni chi pryd bynnag fyddwn ni nôl. Diolch am rando. Hwyl am y tro gan Iest. Hwyl fawr. Hwyl gan Bryn. Ag mwynhewch. Hwyl gan fi. Dwi offi exorcisio fy nghyfrifiadur. Welwn ni chi yn yr haf. Ta-ra! Ta-ra! We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. If you feel you have reached this recording in error, please check the number and try your call again.